With RBC, your idea of loving every journey happens now. Free up cash with affordable auto financing from RBC. With competitive rates and no bank fees, it's the perfect time to make every journey something special. Apply now to pre-qualify in 60 seconds at rbc.com slash autoloan to shop with confidence. Conditions apply. RBC, your idea of loving your journey happens here. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira Iertec so tinele. Nos di Carquest ta habri di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habri full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu si nos ta será. Aki na Carquest bo ta haña piesa pa tur auto. Nos tin autonan mericano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na Carquest. Si nos no tine, nos por bestele pa bo. Tambe nos tin un surtido grandi den Car Care. Bo por haña tur loke ta laga bo auto holi dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba auto y tambe pa pone un brio extra ariba bo auto. Nos tin nos variedad grandi den taira tambe. Tambe nos tin power toolsnan cu ta di marca Fixtech cu ta akinan so bo ta haña nan y nan ta duradero. Y no lubida nos ta warda boso pa pasa bishita nos na Carquest. Aruba batende caba? Despues di hopi aña di ausencia, Tony y mi persona ta bolbe bek riba ensenario pa nos ultimo biahe musical hunto. Boso duo cu tanto ta stima boso ta invita boso. Bin celebra cu nos un anochi yena di nostalgia, alegria y amor. Dia nuebe di november pa shetor di anochi den Renaissance Convention Center pa hunto nos sigui spar nos amor, paso amor ta un sotin. Nos ta spera bo dia nuebe di november pa shetor di anochi den Renaissance Convention Center. Un fuerte abrazo. Super Due Center na Nort ta habrí di djaluna pa djasabra di ocho di mainta te ku nuebe or di anochi i ariba djadumingu di nuebe di mainta pa seis or di atardi. Nos tin un departamento di paña ku tin gran surtido for di baby te ku hende grandi. Nos supermerkado ta full surtí ku departamento di berdura, bakery i karniseria. Super Due Center tin tur kos pa bo bou di un soledad. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia ta warda bo. Ora ta trata di ferfmentu, nos ta stima kolónan briante pa laga nos kas òf negoshi resaltá. Un tiki koló por hasi un gran diferensia. I na Kooiman nos tin tur loke bo mester pa bo kas òf negoshi bria. Entre otro fèrf, primer, kwashi, roller, baki pa fèrf, tela pa protekshon i hopi mas. Bo proyekto di fèrf ta kuminsá aki. Bishitá un di nos filialnan òf shop online via kooimanbv.com. Pa fèrf i tur otro artíkulo pa bo kas resaltá, ta na Kooiman bo mester ta. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hòmbo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushòm! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto loto loto. Despi gana. Loto loto loto. Weganan di Corsou. Loto loto. Cu loto di dia. Loto loto loto. Zodiac Big Four. Loto loto. Instacash. Loto loto loto. Gane. Loto cinco. Catochi one off. Multi X lucky tres. Mini mega cu mega plus. Corda bo bongo online tambe no. Facil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Hopi hende ta pega ku nan desperdicio pasobra nan no tin manera di paga pa bai deposita nan sushi mas. Nan ta tira sushi den mondi ku kos ku no ta bon. Ta pas tur kaminda, bo ta weta yen sushi bentá kanti kaminda. Mi a komprendé ku nan ta bai bin kuné kisas seis be pa siman mes, te asta full siman. E ta yuda e habitantenan, no? Ora bo tin poko sushi rònt di kas, bo por bin benta nan aki nan. Un Aruba limpi ta un Aruba dushi pa biba, sigur sigur. Gobierno di Aruba, nos ta e pa pueblo. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Risibí un Summer Cashback di 1200 florin ku bo Summer Loan di CNB. Sea ta pa remodelá bo kas, kumpra outo nobo òf bai e fakansi di bo soño. Huntu nos por logra bo Summer Dream. Pre-apliká awe mes riba iamigo dòt kòm. Kondishonnan aplikabel. Your business starts with credit. Si ta deseá pa kuminsá ku bo propio negoshi òf ekspandé bo negoshi eksistente, empresarionan ku kier hasi nan soñonan bira un realidat por konta riba Credit ku mikrofinansiamentu, training i coaching. Bo kompania ta start ku Credits. Bacon lovers, cheeseheads, this one's built for you. The crispy barbecue chicken sandwich comes stacked with melty cheddar, smoky barbecue sauce, crispy onions, and thick strips of bacon riding on a massive crispy chicken fillet, all inside a butter toasted brioche bun. At KFC, we don't do easy, we do it the hard, tasty way. Crunchy that smacks, bacon that over delivers, sauce that drips unapologetically. The crispy barbecue chicken sandwich is all gas, no brakes. For limited time only. KFC, finger licking good. Bo tambe gusta bacon? Bo tambe gusta keshi? Sa. Bo sa cu Wendy's a duna be. Bacon cheddar. Bacon cheddar lovers, bacon cheddar. Nobo, un tempo limita. Baki be, bak guste. E carni cu cheddar sauce. Balembe, ripite. Hasta bo amiganan guste. Bacon cheddar. Bacon cheddar lovers, bacon cheddar. Ta na Wendy's. Un tempo limita na Wendy's. Bacon cheddar lovers, ya bo sa. Obvio, ta Wendy's. The Lucky 8 has arrived at PF Chang's. It's the perfect time to share with friends or family and enjoy one of our 8 delicious dishes or cocktails, each for only $8. Available Monday to Friday from 3 p.m. to 6 p.m. at PF Chang's at Gloria. Call now and reserve your table. Aruba, un feliz merdia, bon bini den bo noticiero di Enfoke p'e dia di awe. Nos ta contento di tey cu bo un biaha mas pa nos informa bo ariba tur loke ta pasando riba nos isla y tambe entretene bo durante oranan te cu dos or. Un bon apetit si bo ta bay come un bon probecho si bo a come caba. Mi ker acorda bo na e momentonan aki riba nos restaurantan Gloria ta warda ariba bo. Si, Gloria tey fo'i mainta trempan Ku Starbucks ku koffie, te, desayuno, tambe un merdia bo ta haya Lettuce Eat, Pizza Pizza, ice cream. Tambe t'ei ku Olive Garden ku tin su kampaña na e momentonan aki di tira dou i tambe kome kuantu pasta ku bo ke. Tur eseinan tin pa bo tambe. PF Chang tambe ku tin su special na e momentonan aki i hopi kos mas. Bin kome dushi, bin mira bo pelikula tambe na Gloria na The Movies. Bin laga e muchanan hunga den Stay and Play. Bin un rato, pasa serka nos ta Gloria i pasa ratonan hopi dushi komiendo dushi tambe. Taco Bell ta keda na Santa Cruz, Taco Bell ta keda na Kinikini Building patras di Korte, Taco Bell ta keda riba Sasaki i tambe na Noord. Nan ta warda bo pa asina abo pasa kome un soft taco, un hard taco, quesadilla, chalupa, the heat has landed tambe. Tur esei ta parti di chalupanan sabroso i tambe quesadilla I tambe e fries tambe, Volcano Fries, un legendario ku nan tin pa bo. Pasa buska di bo na un dje Taco Bellnan, e fast food di mas barato esun di mas dushi na Aruba. Ritz ta habrí, Ritz ta keda na Sabaneta, Ritz ta keda na Dakota, Ritz ta keda Eddie Smith Boulevard i Ritz ta Bubali. Den momentunan aki nan tin bo desayuno pa bo, nan tin bo lunch tambe, nan tin fo'i mainta trempan bo desayuno, bo lunch tambe t'ei pa bo. Awe por ehempel nan tin bonchi kòrá, ok, ku rabo, esei ta tambe tin pa bo kòrá. Bon, nan tin diferente special di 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 tur dia. Manera kinan bo ta haya djaweps i djabièrnè tambe. Pues pasa buska bo lunch special, bo be por mira kiko tin durante e dianan ku tin, djabièrnè tambe, etcetera. Pues pasa buska di bo awor aki na Ritz, Ritz ta warda bo. Tambe kòrda riba Red Fish. Bo tin gana di kome un bon piská, anto ora e pasa na Red Fish ku ta keda ariba Sasaki. Sí, Red Fish ta keda riba Sasaki. Nan tin su e piská, e seafood, e sòpi, e kabaron ku batata, coleslaw, tur e kumindanan sabroso, piská kòrá hente, mochi di djampou. Pasa un ratu na Red Fish, bin kome piská te ku oranan di anochi. Nan ta habrí kaba awor aki. Aroneis Food Express ta den Lifen, djesun florin ku sinkuenta sen, nan ta prepará bo kuminda saká bo dilanti. E kuminda ta kla, bo ta bai, nan ta saké bo dilanti, loke bo pidi nan ta pone den tayó i e ta kuminsá na djesun florin ku sinkuenta sen. Wendy's tin salada, baked potato, galiña hasá, sandwichnan sabroso. Pasa na Wendy's awor aki, ya for e shet tor kaba, nan tin e breakfast ku webo di bèrdat, webo di galiña di bèrdat den bo pan. Esei ta na Wendy's. Awor merdia tambe nan tin e baked potato, galiña hasá, sandwichnan sabroso, salada, tur ta warda bo na Wendy's. Te ku nor di mardugá tin asta drive-thru. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Pasa Kowloon awor aki, bin come den e dining room. No solamente den e dining room bo por come Kowloon, bo por pidi tambe pa hiba y pasa busca. 582 49 50 ta e number di telefon. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda dilanti Seaport Casino. Bin come bo pisca, bin come bo seafood, bin come mix seafood, bin come bo mussels, bo sopi di pisca, bo sopi di seafood. 280 15 15 bo por haci bo pedido tambe. Nan tin un menu lunch special tambe. Subway, eat fresh, eat healthy. Tur caminda tin un Subway cerca di bo. Bin come bo wrap, bo salada y bo sop den diferente tipo di pan pasobra eat fresh, eat healthy ta cu Subway. Café Marily, cumindanan crioyo Arubiano. Stoba, ora bo pasa Santana nan di playa, pasa Rotonde, despues Rotonde na bo man drechi bo ta haya Café Marily pa bo bin come dushi cuminda. Marina Pirata ta warda bo tambe. Cora bon cu Marina Pirata ta habri seis or di atardi pa bo bin come Bo cuminda sabroso, bo seafood, bo mix seafood y tambe no solamente bo mix seafood pero tambe bo por haya bo five star soup, pisca cora hente y hopi cuminda sabroso cu nan ta prepara pa bo na Marina Pirata. Aruba su loteria ta keda parti placa manera semper, manera bo sa, tur dia tin loto di dia, tur dia tin wega di catochi, tin lucky tree, tur dia tin instacash, Tur djaranson, tur djasabra tin loto sinku ku kuater florin pa bo gané. Tur djamars, tur djabièrnè tin mini mega plus. Pues, buska bo loto, buska bo hasi uso di Aruba su loteria i gana plaka. Kòrda tambe ariba Marichi Printing. Abo tin un evento, bo tin un aktividat, un un evento spesial, ol Marichi Printing ta kla bo print bo shirtnan pa bo, bo tur tin boso uniform, boso shirt nèchi bistí. Pa un okashon spesial. Kòrda bon ku nos tin tur kolor, tur sais, kantidat ku bo ke i ta print loke ku bo ke. 586 8989 ta e number di telefon. Eden Garden ta keda na Piedra Plat. Nan ta habri ochor ku un dushi, desayuno i awor mèrdia nan tin lunch. Nan tin un special mèrdia, tende? Kumindanan un special di lunch i nan ta habri te ku seis or djatardi. Bin un rato, drop in un rato. Bebe un kòfi, kome un pida bolo. Saboreá un kuminda ku nan ta ofresé pa bo na Eden Garden. Hardcore Fitness Center ta ei for di sinku di mardugá te ku dies or pa asina abo bin hasi ehersisio na Hardcore. Nos ta warda ariba bo. Bingo Aruba tur djadumingo abo tambe por hunga bingo. Sí, abo tambe por hunga bingo tur djadumingo sinku djatardi. Kumpra bo ticket Setco Boulevard, Setco Essoville, Setco Kaya Grandi. Tambe. Abo por hunga bingo tur djaweps si bo ke y esey ta for di sheto di anochi anto riba bo telefon bo ta hunga bingo sheto di anochi, bingo digital. Serbes Balashi ta Aruba su serbes, nos serbes nacional tapa cora, esey ta serbes Balashi, local y turista ta guste, Pringles ta e potato chips cu tur hende ta gusta, e snack perfecto pa tur momento ta di Pringles sabornan nobo A subi merkado, bateria Duracell ta e bateria mas usa rònt mundo unda ku abo yega den supermerkado kualke negoshi bo ta haya bateria Duracell. Tambe Purina, e kuminda pa bo maskota. Esei ta di Purina, Dog Chow, Friskies i tambe e Puppy Chow. Yen di vitamina i energia. Kon riba ProLift. ProLift ta bende bo forklifter i pallet jack. Dos ochenta, 38, 39. Nos showroom ta keda na e meun edifisio di bowling aya na Eagle. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. 583 14 15 Ta e number di telefon di laboratorio familiar pa asina abo por hasi bo testnan di sanger pa check bo suku pa prevení diabetes, kolesterol y triglicerides pa asina prevení malesanan di kurason, testnan di sushi pa prevení malesanan di tripa. Tur esei na laboratorio familiar. Wind Creek, Crystal y Seaport Casino ta e casino ku abo mester bishita pa hunga bo wega di mesa y bo wega di jackpot. Tambe korda ku. Nan ta ei pa bo tur dia. Molen, ambiente te ku tres or den siman te ku sinku or, seis or den fin di siman. Esei ta loke Molen tin pa bo. Anto pafó di un trùk tambe kaminda bo por kome kumindanan sabroso den oranan di mardugá. Foodfit i Birkenstock tambe ta ei pa bo. Foodfit i Birkenstock ta warda riba abo pa asina bo kumpra bo slòf i bo sandalianan pa asina bo kuida bo pia. Esei ta Footfit di Birkenstock, sandalianan, sapato y tambe corda bo ta haya di Finn Comfort, bo ta haya di Caprice, bo ta haya di Birkenstock mes y Backstage Salon cu ta keda den Dòkter Henriquezstraat, number di telefon sinku ocho tres, trinta i sinku diesun tambe ta warda bo pa asina abo haci bo manicure, bo pedicure, facial etc. Y sali trankil cu un pas mental total for di e lugar aki. Aruba corda tambe cu nos ta warda bo, tambe nos ta warda ariba bo, ariba na Kentucky Fried Chicken. Bo tin gana di come un un galiña sabroso, corda bon cu tur djamars, por ehempel, nan tin e seven piece chicken cu ta e spooky box tur djamars. Tambe awor aki. Nan tin pa bo e saucy, ok, five piece strips, saucy trips, e e saucy strips ku ta sinku pida strips, ta bin den combo pa bintikwat sinkuenta i tin tres pida tambe pa diesnuebe sinkuenta. Probechá pasa Kentucky Fried Chicken unda ku ta riba nos isla pasobra it's finger licking good. Esei ta Kentucky Fried Chicken. Anto e menu tambe awe, por ehempel, tin menunan di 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 siman, menunan di siman ku ta di figo, unda bo por, por ehempel, bo por saboreá mac and cheese ku honey chicken, ravioli alfredo truffled, pizza pepperoni, Caesar steak salad. Tambe riba un djabierna bo ta por saboreá chicken pasta alfredo, pasta bolognesa, mini calzone y macaroni salad cu bacon. Esey ta na Figo cu ta keda banda di Ritz na Dakota. La Moderna ta e pacus di e pueblo. Paña pa henter famia. Bo mester un flus pa mucha, flus pa adulto, La Moderna tine pa bo. Nos ta warda ariba bo aya na La Moderna, paña pa mucha, paña pa adulto, paña pa hende muhe, paña pa hende homber, pech portugues, bunita blusa, shimis, sapato pa mucha homber, sapato pa mucha muhe, sapato pa hende muhe, Adulto y sapato tambe pa adulto, e Florsheim, e flusnan, e sombré, e pech di beisbol original, tur ta warda bo, bermudanan nechi, nos tey, pasa na La Moderna e Pacus de Pueblo. Do It Center y Super Do It Center tambe ta warda bo. Sí, dicon? Pasobra nan tin tur material pa instalacion di coriente. Sí, pa bo haci, nan tin breaker, stopcontact, luz, kabel, tubo, de las switch, de las un koko bo mester pa coriente, nan tene pa bo na Do It Center y Super Do It Center. Tambe material pa carpinteria, plywood rand cora, nan tin plywood marine, nan tin biga, lata, pasa un rato na Do It Center pasobra nan ta warda ariba bo. Y Super Do It Center tin un supermarket, shop tu kopa bo cas, bo berdura, bo fruta, Bo carni, tambe tin pan, nos mes tin nos bakery, beleg fresco corta, tambe nos ta bende hasta paña aya na Super Do It Center, ora cu bo drenta na bo man drechi, bo ta haye. Wing Tung Home Center ta cla pa muebla bo cas. Bo mester muebles pa bo cas, bo mester e bar di quartzstone, marmer of granit, nos tine pa bo. Bo mester di set di sofa, set di sala, Kashi pa kamber, kashi pa kushina, kashi pa sala, kashi pa baño. Nos tin wasbak, nos ta bende bo tur loke bo mester pa bo kas. Tur tipo di glas, tur tipo di weya, tur tipo di tayo, bestek, delas un kon nos tin pa bo i asta nos ta bende konnan pa e deken di kama, nos ta bende spil, kuadra, pasa serka nos na Wington, anto muebla bo kas pa fin di aña i nos tin layaway plan, bo ta paga poko poko, nos no ta kobra bo interes, nos prijsnan Ta un prijs tin y e prijs ey ta hopi bon mes. Cool Squad ta keda na San Nicolas, nan ta warda riba abo pa asina abo busca bo airco nobo. Airco un aux awor aki ta bay na 649 florin, enton mi kier informa bo ke ta double condenser. E ta un hopi bon airco y abo por pasa na Cool Squad na San Nicolas y busca bo airco nobo. Candle oil ta e miho azeta, e boter cora cu e tapa preto den tur supermarket bo ta haya Candle Oil. Bequi Lottery ta bende sorteo di diario y Super Four. Esey ta e dos, tres y cuater cifra cu premionan bon bon paga. Ora bo ta mira e logo di Bequil, drenta y den cumpra bo numernan di sorteo di diario y Super Four y gana placa. Ecotec ta awor ki tin un campaña, un campaña di trick or treat. Si, si! Nan ta kla pa pone bo baki, bo baki sushi. Nos ta den temporada di trick or treat cu ta e temporada di Oktober, unda ta bai tin Halloween y abo tambe por haci probecha, haci rond di bo cas limpi cu e bucket special cu nan tin pa bo. Cu un bucket grandi y tambe junior bucket, tur ta bai na prijsnan hopi hopi special. Asina ta probecha di loke Ecotec tin na momentonan aki pa asina abo tambe haya bo baki. Taco Bell, Taco Bell ta ey pa bo, si, Taco Bell ta ey pa bo, enton Taco Bell ta informa bo. Awor aki nan tambe tin e diferente kosnan nobo pa abo. Esei ta Taco Bell ku ta ofresé entre otro e Volcano Fries i tambe nan ta ofresé bo tambe e The Heat Won't Last Forever. Kimen ta diferente kosnan tin pa bo. Esei Taco Bell a lansa pa e komunidat di Aruba. Autocar ta bende bo autonan eléktriko, autonan di karga, autonan pick-up double cab, gasolin, diesel, autonan eléktriko. Pasa serka nos, ser un deal. SUV-nan asina aki ta bai na 32 mil. 32 mil eldo. Auto pagabel pa tur hende. Henter e komunidat di Aruba ta na Autocar bo ta haye. Nos ta warda riba bo na Autocar awe. Pasa bishita nos. Kampion tin piská. Kampion tin piská. Prepará bo mes pa fin di siman. Buska bo piská. Buska bo pargo na mochi. Buska bo dorau na mochi, brazi na mochi, picuda na mochi, piská korá di plato, kabes ku wanstek pa sopi, filet di piská, tur ta warda bo na Kampion Self Service. E siboyo pika temperá den su bòter. Banana tambe, pa bo hasi saboriá ku e piská. Pan dushi krioyo Nan tine pa bo. Mainta ora bo yega Kampion bo ta haya bo pastechi, bo kroket, bo hamburger, bo ham and egg, juice, malta, refresco, iced tea, koffie y no lubida riba e frionan sabroso. E frionan sabroso di di Kampion ta baha masha dushi mes. Hendenan ta kumpr'é na kantidat bai kuné pasobra e hendenan ta gust'é y e ta bon presentá tambe. Smart System Security Tin e alarma i e kamera di seguridat pa bo kas i pa bo negoshi. Bin serka nos, papia ku nos, nos ta bin wak bo lugá, nos ta hasi un quotation pagabel pa bo i laga bo biba trankil. Smoke detector ta masha importante pa bo negoshi i tambe pa bo kas. Si algo pasa den bo soño, e smoke detector ta lanta bo for di soño. P'esei, Smart Systems ta kla pa duna bo e servisio. 588. 4259. Oxi Plus tambe ta ei pa bo. Oxi Plus, sí, kuater kapsul pa dia ta laga bo biba largo i rèk bo bida. E ta kontrolá bo suku, bo triglicerides, bo kolesteròl, tur esei bebiendo Oxi Plus tur dia i bo tin chèns di gana breakfast for two kumprando na botika Santa Ana na Noord. Kooiman, material di konstrukshon pa bo arma bo kas paden i pafó. Esei ta na Kooiman, habri di shete ora di mainta te ku shete ora di anochi. Nos ta ei pa bo. Awor ki ta fin di aña, prepará bo bo vèrf bo kas. Nos tin vèrf na bon preis. Emmer di vèrf, galon di vèrf ta optenibel na Kooiman den Watty Vos Boulevard. Nan ta habri djadumingu tambe di nuebe pa dos. Pasa bishitá nos, bo ke hasi un hardin nobo na bo den bo kurá, nos tin tur loke bo mester pa bo tin un bunita hardin. Nos ta warda ariba abo i si plaka kaba ku bo den pito final di konstrukshon di bo kas, Nos tin tambe un, nos ta financia bo tambe material pa bo paga poco a poco y caba cu bo cas y habri aña den bo cas nobo nobo. E restaurantnan di Wine and Dine, bo ta cuminsa pa bo di cura di airport na Surfside Beach Bar cu tey pa bo. Bin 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 come dushi, bin disfruta di e beach y tambe dal un drink, un cocktail y come algo sabroso na Surfside Beach Bar. Tambe bo tin. Ke pasa aki na playa? Awor aki bo por bin lunch i atardi bin dinner tambe te ku ora di anochi bebe un biña, saborea algu dushi. Bo bo ta bai tambe na Café de Plaza ku tambe ta habrí ku dushi kuminda. E ta keda na Seaport Marketplace. Nos ta ei i nos ta warda ariba bo. Si bo ke, bo ta bai bani hotel, bo ta haña Sopranos, Fishes and More, Tango, Salt and Pepper, tur ta warda riba abo den e área di hotel. I si bo ke bani beach, tambe por. Bo ta e Hadicurari i Mumba, desayuno, lunch, dinner, tur ta warda riba bo aya na área di lamá. Esei ta restaurantnan di Wine and Dine. Tremendo restaurant, tremendo servisio. Airtec tin bo airco na playa. Bin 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 na Curiestraat dos i buska bo airco. E borialnan ta bai na prijs spesial di 599 florin. Esei ta Airtec ku tin bo airco nobo nobo pa bo. Airtec ta warda bo. Na Curiestraat dos, 583 9944 yama nos i nos ta deliver e airco pa bo tambe. Apex ta keda na Barcadera. Cement fresco, bloki, paver santo, nos ta bin deliver e pa bo sin ningun problema. Post Aruba NV, 592 0804 ta e number di telefon di Post Aruba NV. Anto, bo por yama nan pa e servicio corporativo pa bo compania. Servicio di courier y bode ta di Post Aruba NV. Blossoms Restaurant, bo tin gana di come dushi, anto cu cumindanan cushina bo dilanti, bin probecha. Bo haci aña, bo ke tin un celebracion, bin sinta na e mesa di tempañaki aya na Blossoms Restaurant na South Beach. Nan ta cushina bo dilanti, nan ta entretene bo, bo tambe ta join e cushinamento, para banda di e koki y asina nan ta cushina masha dushi mes y abo por saborea. Esey ta na Blossoms Restaurant cu ta warda riba bo pa un celebracion hopi special. Anto como local. bo ta haya 20% di descuento. Un seis cinco ta e number di Forense. Si abo ta envolvi den un accidente, yama un seis cinco mesora. Laga nan documenta e accidente cu potret y declaracion y e ta manda na bo seguro. Ora bo yega na bo seguro, tur informacion t'ey y e proceso pa drecha ta bay mas rapido danki na un seis cinco di Forenses. A to Z Roof and Home Restorations. Si abo tin problema cu bo dak di cas y bo dak di negoshi, awel tuma contacto cu A to Z. Bo ke haci un bijbouw, bo ke haci un renovacion, bo ke basha un vloer, lanta un muraya, A to Z ta kla pa yuda bo. 741 48 dies ta e number di telefon. Atco Heavy Equipment, ekiponan pisá pa move un container dje lugar pa otro, ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edificio abou, laga bo tereno kla pa construí, ta di Atco Heavy Equipment. Tuma contacto cu nan awe. Office Systems Aruba, Office Systems Aruba ta e supermercado pa tur cos di oficina na Aruba. Bo tin agenda, ordeners, pen, potlood, envelop, markers, delaste un cos nos tin pa bo aya na Office Systems y e mobilario tambe pa bo oficina nos tine. E Sit on This, esaki ta un stoel di oficina cu ta cuida bo lomba trahando oranan largo. Esey ta E stul di set on des di Office Systems. Nachi ku ta sigurá bo vehíkulo, sigurá bo propiedat, seguro di bida, seguro di entiero, seguro di biahe. Tuma kontakto ku nan awe i asina bira kliente di Nagico i disfrutá di tur loke t'e benefisionan ku Nagico ta duna abo. Por ehèmpel, hay un flat tire nan ta bin yuda bo, bo sera bo yabi den outo nan ta bin yuda bo, bateria di outo baha nan ta bin jump e pa bo. Tur esei ta parti di servisio ku nan ta duna abo ora ku abo tin problema ku bo outo i bo ta sigurá na Nagico. CarQuest ta bende bo kosnan pa laba outo, laga bo outo shine. Nan ta bende bo tambe tapa di wiel. Nan ta bende bo wiper, tapijt, kos pa laba outo, oil filter, air filter, air filter, azeta, Taira, bateria, piesa pa auto, spark plugs, nos ta order piesa ku bo no por haña na Aruba, nos ta order e pa bo, pa bo koi kore subi kaminda bek. Tur esei na Carquest ta Piedra Plat. Bin bishita nos un rato. Nos ta warda ariba bo. Tambe kòrda riba Fast Ticket den branch. Bo ke bai biaha? Bo no ke bai online bai kumpra ko, keda warda, despues bo di ku hasi kambio di ticket, ata un problema, Bai na Fast Ticket den branch. E ta keda pariba di Wendy's Boulevard, 24/7 packages. Einan e oficina ei, un oficina nobo bunita pa nan sirbi e comunidad di Aruba cu nan servicio. 583 5353. Eco Gas ta bende bo boter di gas. E boter di gas chikito. Tanki Flip y San Nicolas nan tin un drive thru. Bo ta djis paga na bentana, nos ta saca e boter bashi y pone e boter yen pa bo. Anto kòrda bon, pasa na Kampion pasobra nan tin tur loke bo ta buskando na Kampion Self Service pa loke ta piská fresko. Nan tine pa bo na Kampion Self Service. No lubidá. Tambe Aruba, mi kier a kòrda bo un rato, mi kier a kòrda bo un rato tambe ariba Oxygen Cocktail Lounge. Sí, Oxygen Cocktail Lounge ku ta bai tin. Tin por ehèmpel den siman nan tin diferente kos. Nan tin por ehèmpel riba djaweps nan ta bende bistek karni ku siboyo ku aros blanko, nan ta bende hiro ku siboyo, sankocho ku side choice. Tambe por ehèmpel den fin di siman bo riba un djabièrnè bo por haya por ehèmpel un aros kon poyo, un salada di makaroni, banana, wings ku batata. Ok, carni stobá cu aros blanco of aros moro, banana hasá, sopi di oester, tur esei nan tin pa bo. Esei ta riba djabièrnè, por ehèmpel, fin di siman. Pues nan ta warda bo na Oxygen Cocktail Lounge cu ta keda na Wayaca, shen meter pariba di e post di ambulans. E ta situá, nan tin lunch pa bo. Bo por yama tambe seis kuater un, ocho ocho nuebe uno, sinku seis kuater, dieseis nuebe ocho. E lunch ta di diesunor i mei te ku dosor i mei. Esun di Oxygen Cocktail Lounge ku ta warda ariba bo, asina ta pasa un rato libremente. Bo mes sa, manera semper nos ta ei pa bo i mi kier acorda bo mesora ariba diferente cos, pero aki rato mi ta bai tin diferente entrevista awe pa mi informa bo riba tur loke ta pasando i nos a dicidi mesora pa awe trempan djabièrnè den nos prome salida pa invita Minister Dowers pasobra manera mi a bisa bo poko dia pasa ke tabata kinan ku mi ke papia kuné djabièrnè kombersá kuné riba otro puntonan di interes ku ta bon pa e pueblo tambe sa ki tur ta pasando ariba nos isla i ta p'esei tambe nos tine ya kaba den e salida di nos notisiero awe djabièrnè pa nos kombersá ku e mandatario di hustisia enkargá tambe ku e área di utilidat etsetera etsetera. Manera ta konosí, den e dianan aki bo ta skucha diferente polítiko opositor ta grita, entre otro ariba loke ta e miembronan di Hunta di Supervishon, komisarionan, tur e konan, e hendenan ku ta den un òf otro Hunta di Supervishon ku ta representá òf kuida interes di kompanianan ku gobièrnu tin ku atendé. Gobièrnu ta responsabel p'e. Bo tin utilities, bo tin por ehèmpel hunta di supervishon na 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 Selimar, na Arubus, na aeropuerto, na ata, diferente kaminda, apa, diferente kaminda tin personanan ku nan ta pone di nan konfiansa i di nan i ku ekspertismo, den e kaso aki supuestamente mester tin ekspertismo, nan ta pone na lugánan Ei pa kuida i zòrg pa tur koka na nechi pa e kompanianan sigui bai dilanti manera mester ta. Pero den e kaso aki mep, ya, mep ta pone famia, ken ku ta, hendenan ku rèkòrt malu, etsetera, i nan ta bin ku un otro intenshon, nan ta bin ku intenshon pa kuida interes di e kompania, nan ta bin ku un intenshon di enrikesé nan mes, esei ta e intenshon ku nan tin. Awèl. Awe nos tin hunto cu nos Minister Arthur Dowers pasobra e ta encarga cu entre otro utilities pero tambe e ta encarga cu transporte publico cual Arubus ta cay bou di dje. Anto mi kier pa djis aclaria pasobra mi ta mira cu entre otro hasta Xiomara ta grita manera un alma malo amba cu kico cu nan a hues a dicta un sentencia hues por dicta dies sentencia abo mester ta di acuerdo cu un sentencia di hues. Hues ta un hende Hues por dicta mil sentencia, pero esey no ke men cu hues ta perfecto. E tambe mag di ko, pero loke mi ke compro, ke boso splica boso ta cu semper y cuando ora un gobierno sinta e ta pone su hendenan di confiansa na cierto lugarnan strategico pa bienestar di nan plannan cu mester cana. Mi ta daba un ehempel, na aeropuerto e tempo aya Dangui di Bera manda un carta caminda el a notifica cu nan tur mester bay, boso mester bay tuma boso retiro. Esey ta e carta cu el a manda, pero no ta nan so, tin mas caminda cu mep tambe a manda carta pa asina notifica nan cu nan tin cu bay. Y asina tin diferente cosnan ca sosode caminda cu awe nan ta hunga manera como si fuera Algo robes ta pasando. Loke mi kier informa ta ku e wega ku wòrdu hungá, e wega sushi ku wòrdu hungá na loke ta utilities, AWSS i tur e konan ei, segun mi Elmar nan a hera hasi òf tabatin intenshon di hasié pero na finalmente segun mi no a bai dor. Pero kon tal ku awor ke tin yoramentu ku hendenan aki ku ta mep entre otro kandidatonan, hendenan ku tabata representá mep etcetera diferente kaminda, Nan no ke bai, enton nan a kambia struktura di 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 loke ta e e nan presensia ei den pa ora un otro gobièrnu bin ku no ta di asignatura di nan, nan keda. Anto e no ta bai, e no ta bai pasobra bo ta bai stroba e maneho i e plannan di e gobièrnu ku a drenta. Logicamente, kisas por tin chèns ku si nan ta sinti ku abo tin un ekspertismo, pero e kos ta ku mep ta bisa benta ke ku ta. Djis pa nan kobra un sèn etcetera, hasi nan un fabor. Manera un shonó ku tin penshun, ku tin tur kos, e ta e ta un hòmber di ochenta aña, en ke bai e ta yora pa keda. Asta ora di mep, ora nan bisa e ta basta, e ta yora pa bai. Di banda ta kana. Anto e ora bo ta bisa, bon, mi mete ki ora ta basta anto. E ta pió ku Hendrik, ku ta strika plaka, anto gaña ku el a bai ku penshun, esei ta binti aña pasá, nan a gaña ku el a bai ku penshun, anto Evelyn ta represent'é pa atendé su kuentanan den eksterior. Ora ku nan a diskubrí e wega nei, e di, no, no, ta nos a representá, komo se mi tata hende grandi kaba. Wèl, e tata a supuestamente tempu e ta ku penshun, ku sesenta aña. Despues, ku mep a sinta, ruman, ta manera ku el a nase di nobo. Pasobra el a strika plaka sin misericordia via e via e bufete y tur e pruebanan y tey cu awor ke haci den gobernacion cu recien cabay ta miyones di plaka e bufete a strika y cual na comienzo tabata Evelyn tabata minister di asuntonan di energia y utilidad cual e mes a zorg pa su tata bao su ministerio strika e plaka aki. Anto bo ta puntra mi mes pa ken bo ta traha pa pueblo o bo ta traha pa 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 saco di bo bo tata, bo compania di bo tata, caminda abo ta di den prome cu bo bira politico y cu na momento cu bo laga politica ta den bo ta bay, bo ta bira e heredero di tur e placa cu abo a zorg pa stroom bay den e compania di bo tata, e bufete, pasobra bo ta bo ta bo ta un heredera. Awel, laga nos bin papia un rato cu Minister Dowers pasobra e tin cu splica nos un rato con e maneho tabata ta, con e mester ta ariba loke ta entre otro. Miembronan di Hunta di Supervision, komisarionan, etc. Pasobra, manera manera ta konosí, diferente bai korte, esei ta den un kort geding, pero ainda falta e bono prosedura ku bo tin ku bin bèk riba dje despues pasobra e kaso un kaba. Gobièrnu a pone un stòp tambe, a a stòp nan mesora, aunke tin sentensia a bisa nan no, nan a reuní, nan a si ku no, bosnan ta keda. Keda afó. Nos no por traha ku bosnan. I i awor ki ta bai tin un apelashon etcetera e kos debe wòrdu tratá di nobo. Nero di Berg ku ta den e e e no a apelá, e hasi nada. E no a ni bai korte mes huntu ku e e gang di entre otro Shonó, Maduro i otronan ku ta haragan pa plaka. Señor Dowers un felis mèrdia. Kòm a bai? Felis mèrdia, Smith. Felis mèrdia na tur esnan ku ta sigui nos na e momento aki via di bo media. Ta bèrdat loke bo ta trese padilanti, mi ta kere ta hopi importante pa nos sigui kontrarestá e ponensia di hendenan aki pasobra ku manera bo ta bisa dos alma malu a sali awor aki ta grita na defensa di hendenan spesífiko di mep i loke bo ta mira ku hendenan aki ta ideanan pa pusha e agenda di mep ta pasobra ku djasabra nan a risibí un karta i ya djasabra nan a mèlta esaki na Evelyn ku Xiomara. Ke men boso nan ta einan pa boso mes, normalmente lo boso mes ta einan riba boso mesun forsa pa representá E komunidat, e komunidat su kompania. No, bo sete nan pa representa mep. Pues asina ku e karta risibí, ya Evelyn a risibí kopia di e karta pasobra Evelyn ta esun ku ta dirigí boso. Esei no por ta e bedoeling ku Evelyn Wever Croes, despues ku el a bai for di gobièrnu, a keda dirigí kompanianan di gobièrnu. Si bo mira un karta ku mi por sita akinan, i mi por ta boso por laga wak tambe aki ratu den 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 kamera, ku dia 25 di òktober binti 21, Un luna despues ku Evelyn su gobièrnu, di dos gobièrnu a sinta, Evelyn a manda un karta i esaki ta den mi mesun file mi ta hele pasobra el a manda esaki pa esnan di Arubus. E ta pone, Zoals u bekend heeft Aruba sinds ruim een maand een nieuwe regering en zal Arubus gaan ressorteren onder een nieuwe minister. In het licht hiervan benader ik u met het verzoek om uw functie ter beschikking te stellen als lid van de Raad van Commissaris, zodat de minister waaronder Arubus gaat ressorteren een nieuw lid kan aanwijzen. Ik dank u voor de uitoefening van deze functie in de afgelopen jaren. Met Evelyn Wever-Croes, ora cu su di dos gobierno a sinta, eh, tatin un otro coalicion, coalitiepartner, anto Evelyn mes ta manda bisa e e raad di Arubus tene ki boso tur mester bay pasobra cu awor aki nan mester duna e minister nobo chens pa e nombra ken cu e kier. Pero ora cu Evelyn Wever-Croes bandona gobierno cu avp na gobierno, e ora si Evelyn ta haña cu su hendenan, dus hendenan di mep cu el a nombra, su famia, su friends and family, cu nan mester keda. Evelyn sali splica pueblo dicon ora cu ta bo gobierno, anto cu bo tin otro minister, bo ta bisa hendenan cu boso me a nombra di mep. Pero mi sa cu ta ta Romero a nombra nan y baña rabia riba Romero, pasobra e no a bay bek riba lista, ba manda kita tur. Evelyn Wever Croes su firma ta bota aki bon. Saki ta e hende, saki ta partido mep. Evelyn Wever Croes a kita hendenan cu su colega Romero a nombra paso ta nan ta bisa cu ta nan derecho ora cu nan sinta come des pa nombra cu nan ke. Mi tin mas di nan, mi tin por ehempel esunnan cu Dangui a haci asina bo ta bay haya mas di nan hasta nan a publike den media caminda cu nan ta bisa no a nos a sinta awor aki nan ta nos ta dicidi y nos ta pone hende. Anto kico ta pasa ora cu bo saca Nan hendenan, i nògmas mi ta bisa, hendenan aki tin vários di nan ku a kometé kosnan ku no ta korekto i tin vários di nan ku a perhudiká e kompanianan i nos lo bai e biaha aki nos no ta bai sinta keto, nos ta bai Ministerio Públiko pa algun di nan i tambe nos lo bai nos lo bai sòru pa tin investigashon i pa bai dirigí nos mes ariba kobramentu di sierto di e sumanan ku nan a risibí. Esaki ta ontslag Raad van Commissarissen. Esaki ta señor Romero ta hasi esun aki, señor, señor, na 2017 e ta manda in mijn hoedanigheid als vertegenwoordiger van Land Aruba, als aandeelhouder van de naamloze vennootschap Post Aruba, e ta manda bisa ku kinan tende shonnan, mi ta verzoek bosonan per per direct uw ontslag aan te bieden als leden van de Raad van Commissarissen van voornoemde vennootschap. Mijn bedoeling is om per direct nieuwe leden in voornoemde raad te benoemen. Esaki ta un otro di nan caminda cu partido mep ta manda e raadsleden na cas y pret ta e raadsleden aki hasta tuma retiro caba, pero nan ta manda esney. Den dia nan cu ta sigui mi ta saca tur e cartanan di nan y si mi sa bay bek den historia lo mi busca den historia tambe den Archivo Nacional pa mustra tur bes cu nan a bini den gobierno con nan a kita e raad. No solamente raad. Evelyn a manda kita 350 tata y mama di famia e tempo aya pasobra cu e ta persigui nan politicamente. Nel Oduber a haci mesun cos. Anto awor aki bo ta bin pretende cu tin regla di good corporate governance, pero si bo mira e reglanan di good corporate governance, mi bo bisa bo algun un par di cos ta poni aki den. Ta poni por ehempel ku bestuurders of commissarissen van de Raad van Toezicht mogen geen persoonlijke voordeel halen uit de activiteiten van de rechtspersoon. Nan no mag di saka niun probecho personal. I awor aki esaki ta koko nan pone riba papel, no ta ofisial, pero e ta poni un komishon a trahe bisa nan tende shon nan asina e kon mester bai. Boso no mester nombra boso famia, boso mama, boso tata, boso ruman, boso tanta, prima, no mester wòrdu nombrá dor di boso mes, ku si ta Evelyn ta nombra no por nombra su mes famianan i Ya, lo por tin un famia di dje den otro raad, esei no ta aan de orde, pero si ta bo mesun raad ku abo ta bon pa no bo famia den dje. Anto bo ta mira ku nan akto en pugna ku esaki nan, nos a konstatá tambe ku tin hende ku ta den raadnan aki i ku a hunga wega di djaka den e lugánan aki, a mira sierto oportunidatnan ta habri, nan a kore bai krea oportunidat pa nan mes traha pa e kompania, fasi algu pa e kompania, gana plaka riba kosnan ku nan no hasi ni un esfuerso, ni un soda, ni un drup di soda a kai. So do a kai for di nan frenta i nan ta nan a strika plaka. I awor aki ta bezig, a lo menos nan a kobra plaka, kaminda ku nos por para ta para nan, pasobra ku e bia aki shonnan ta guera tin. Nos no ta bai apseptá ku partido mep a abusá tantu aña di pueblo i ku partido mep despues ku nan bandoná gobernashon ainda ta krea un struktura pa nan sigui abusá di pueblo. Kmen nos ta bai, mi ta waarschuw man, gewaarschuwd man tel voor twee. E siman ku ta binki Nos ta bai denuncia cierto practicanan cu nos ta considera como oplichten y medeplegen van oplichten di e compania y nos ta bai tambe manda bisendenan caña cen cu no tin derecho a dje trece placa pasobra cu si bo no trece placa e ta costa bo mas so nos ta bai hiba bo corte si tin cu bai te casacion ta bai pa cobra placa di pueblo cu bo a haña sin traha p'e bek. Mi cuminsa prepara si bo no tin moda bai banco papa tin banco toch bai saca papa. Bo ta kuminsá tuma lening, bo a sita na bo sta na 2%, anto bo boso trese sèn di pueblo bèk. Esei ta un waarschuw man tel voor twee. Awor, señor Dowers, mane e den e proceso aki, mane den e caso di hendenan cu bay corte, por ehempel, bosnan a notifica nan tambe cu un carta asina aki similar, mescos cu mep ta haci mesora dia 25 di october, por ehempel, 2021, Evelyn mes como minister di minister presidente no e no ta ni minister di compania. Juist, e ta ni minister di e companianan di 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 transporte, wanneer Arubus. E ta mas bien un e tabata minister presidente anto a notifica cu den cinco dia, no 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 un no un luna ni co, cinco dia nan ke mira un confirmacion via un email of un otro manera pa nan cu nan ta entrega nan funcion y nan. A bosnan tòg a manda un karta bisa nan bos tin ku bai? E Raad van Commissaris, of e si di Utilities, esun ta bai over di e dochteronderneming, nan a handle for e proceso kinan, nan a encaminé manera cu e lo mester worde encaminá y tin y mai y tur hende cu excepcion di señor Nello Oduber a dicidi cu nan ta bai corte pasobra nan ke bai bringa pa nan keda. Y nogmaals mi ta bisa y bo a bisa un cos corecto, bo mester respeta decision di huez y nos a respeta decision di huez, Niun hende no mester di akuerdo ku desishon di hues. Pasobra esei nos sistema ta bisa ku si tin un uitspraak den un instansia, bo por bai hoger beroep, bo bai kasatsie, bo bai hasta Europees Hof si ta trata derechonan fundamental di hende. Ke nos asina ei ku nos sistema ta bisa ku ora un hues tuma un desishon bo mester lèg bo mester bai neer. Bo tin ku voer uit desishon di hues, el a wòrdu uitgevoerd, nan wòrdu poni bèk, nan lo wòrdu pagá nan suma di sèn ku hopi di nan ta esei ta loke nan ke tambe. E plaka nan ke? Un grupo di jan sigur, nan ta haña nan sèn, pero nan no por operá pasobra nos nos no por kore risiko Ku nan ta besti kosnan wòrdu ku ta hinka e kompania aki den peliger. Nan laga den desaster kaba tras. Un parti grandi laga desaster. Nan solushoná problema di awa. Niun problema. Nan a krea problema. Hendenan ku a kometé aktonan inkorekto, fraudulento den e kompania nan a wòrdu protegí dor di e promé Raad van Commissaris ku Evelyn a nombra. Manera bo ta kòrda nan a kita señor Henriquez e tempu aya. Señor Henriquez nan no ta tin un base pa kit'é, men nan mester a pag'é. I awor kinan ku nos aña e kompania esei tempu e ta tin golden handshake, bo ta kòrda, i ta tin tambe Non-disclosure agreement e na por papia pero nos awor ki tin e compania den nos maneho nos por bay wak ta cuanto tambe worde paga na dje y nos lo respeta claro su privacidad tambe pero mi por bay bisa mira si ta cuanto a pague pa nos por bay bevestig cu e tempo ey bo a kite por nada e tempo nan a kita señor Oduber na web por nada pasobra si bos nan a kita nan cu ta tin razon pa kita nan lo bos ta tin mester paga nan golden handshake me con e tur ta bay sali pa bo mira cu ora Evelyn Wever Croes a bini na poder su unico interes ta ta pa zorg pa e kompanianan aki kai den gara di su hendenan i el a el a logra esei i pa e kompanianan aki tur bai traha via di ofisina di abogado di nan i esei ta a pasa i ta pasando asta ainda segun mi tin kaminda ku nan ta meti pasobra nan a ankra nan mes bon ideanan i ta bezig ku kasonan pero mi ta ta momento pa kuminsá asta saka nan tambe traha un un optelsom di kuantu miyones nan a kobra pero tambe bai analisá si terecht nan a kobra tur e sumanan aki pasobra mi ta tende sumanan astronomiko ku nan a kobra. I mi ta kere mi mira si ta bèrdat òf ta nan mes a krea oportunidat, krea problema pa nan por krea pa nan por a kobra tur esnan aki tambe. Ya. A manera awor aki den e kaso aki bou di señor Dowers su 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 responsabilidat nan a suspende tambe e direktor di e direktor di Elmar òf prome ku señor Dowers a tuma over of kon? No, nos a tuma over, nos a suspende, pero esey ta pa bini un investigacion. Ke men tin un investigacion pasobra tin algun cosnan cu tin no ta cla, no tin claridad riba dje y na momento cu bo ke haci un investigacion asina ey bo mester tin e caminda habri pa bo por haci e investigacion ey. Mi no ta acusa e directeur di Almaro na e momento aki di nada, behalve cu e raad a dicidi cu mester bin un investigacion profundo. Na momento cu e investigacion ey ta cla lo bay den conversacion cu e meneer akinan prome, weer en hoor en wederhoor. Manera ku ta nesesario den un estado di derecho i basá riba esei no yega na un konklushon si tin ku sigui òf no ta sigui. Pero na e momento aki e direktor ta geschorst. Esei ta un tema ku mi kere kombersá un rato ku Minister Arthur Dowers i un otro tema tambe ku mi kere kombersá un rato ku Minister ta e transporte públiko en general. Kon Minister bezig ta tackle e situashon aki? Pasobra a tuma nota ku basta tin basta polis hasiendo Control, awor ki e e parkeo tambe mi mira ta basta activo cu autonan mal para prome cu bay over tambe ariba esnan cu no ta paga pasobra Aeroparken tambe ta cay bao di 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 minister Dowers y tambe tin e otro e e otro maneho en general pa loke ta transporte publico. Con ta ban di DTP y kico ta bezig cune? Awor ki nos ta bezig cu un ya semi doorlichting di DTP nos a versterk e maneho einan. E servisio ku tin wòrdu brinda i e trabou ku ta wòrdu hasi mester tin wòrdu tuma onder de lup pa nos yega na un konklushon si e servisionan ku nos a brinda ta optimal. Nos ta haña diferente komentario i krítika di e gruponan ku ta hasi uso di e servisio i nos tambe ta mira ku tin kaminda ku por mehorá e e servisio, mehorá e efisiensia tambe di e departamento, pero mester bai analisá tambe si e struktura aki ta e struktura optimal pa loke ta e funshonamentu di e departamento i prinsipalmente pa e aspekto di kòntròl ku mester wòrdu hasi. Ta asina ei ku mayoria di hendenan ku ta traha einan ku tin e funshon di kontroleur no tin e outoridat nesesario pa por hasi e kontrolnan aki. Awor ki nos ta bai mira si den futuro por krea por ehèmpel na lugá di tien di departamento di kontrol si por ta por yega na un departamento di kontrol kaminda ku bo por haña un grupo di hende ku ta prepará pa esei i ku por hasi e trabou mas efektivo i mas efisiente. Den momento aki Pa loke ta DTP e bon esta diferente vergunning ku ta wòrdu pidí. Nos nos tin e posibilidat pa duna sierto vergunning, por ehèmpel veevergunningen ta ta wòrdu pidí un gran kantidat. Nos ta trahando den e proseso pa eseinan por sali. Nos sa ku high season ta na kaminda. Tin kaminda tambe ku tin e ta pidi pa OQT ku tin sierto klientenan. Nos ta trahando riba esei. Taxivergunningen ta wòrdu ta wòrdu wantá pasobra bo sa ta tin un maneho bia pasá ku a bisa ku esun bin promé ta esun ku ta haña, pero ora nos a bai hasi un análisis Ta resulta cu esey no tampoco ta ta berdad, dus cu a crea un smoke screen pero a duna toch ken cu kier. Anto hopi bia ora bo mira un minister sali grita bo sa cu tin corupcion, cu tin en cos, anto e ta keda ta straño cu e minister ey ta grita tur e cosnan aki como un un smoke screen pa e uiteindelijk haci loke ke tabata ke. Arubus ta un departamento cu pa añasnan largo tin reto y Arubus tin un suma habri awor aki di diesnuebe miyon florin di debe na gobierno over di e diferente añanan y nos ta preparando pa bay parlamento pa pidi parlamento pa Por kwijtscheld e e suma aki. Pero esaki ta atrobe. Esei, bueno, mi no sa si lo, no, e ta ainda. Segun mi nunka lo wòrdu solushoná. Nunka lo wòrdu solushoná? Segun mi nunka lo wòrdu solushoná. I ta plaka ku bo bisa ku ta no ta drag af bij hoop, por ehèmpel na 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 departamento di impuesto, e sosial. Si, si met name esei ta. Met name belasting, dus na gobièrnu. 19 mion, awor nos ta mira kon por solushoná esei. Awor aki e kompania ta ku ku tur e retonan ku tin, pero tòg ta kumpliendo a lo ménos ku e e pagonan di belasting. Nos tin un diskushon tambe ku e trahadónan ku ta bisa ku nan ke un mihó cao, un mihó kondishon di trabou, pero na e momento aki Arubus no tin no tin sufisiente fondonan pa por kubri esaki. I mi tin ku bisa ku e minister saliente a kometé un pifia i ku si nos no a para esaki na tempu e lo por a kosta e minister aki hopi plaka, dus e lo por a hañ'é ku e tin ku bai paga pais Aruba un miyon florin. Anto esei, claro, bo no ta desea esei pa ningun hende, pero ora bo ta mira ministernan ta tof, boca grandi, yama tur hende pa corupto, no necesariamente nan sa ki nan ta haci. Y bo ta mira den caso di e minister aki cu e no ta sa ki ta haci, anto el a core un risico grandi. Pero esei ta na e momento ki a wordo wanta y nos ta den conversacion cu Arubus pa mira con pa futuro nos ta bay haci analisis, nos ta pidi tambe un un mobiliteits of un verkeersdeskundige pa bin yuda nos analisa. kon bo tin ku zet in bo medionan mas efisiente posibel pa garantisa ku e transporte públiko ta yega serka mas hende, si ta nesesario lógikamente, i si bo por hasiel mas efisiente. Mi tin e impreshon ku nan ta trahando behalve por ta e flota, esei mi no por hasi ami por bisa riba dje, esei ta ekspertonan mester analisá, pero mi tin e pensamentu ku nan ta hasiendo tòg un máksimo esfuerso pa tur kaminda ku por saka algu, por saka pa e kompania por drai. E kompania tin tambe Aru Aru Tram, manera bo sa den su beheer y Aru Tram no ta rece nada. Den pasado Aru Tram ta haya un un dollar via di APA. APA y Via esey awor crucero, si. Si, esey awor a para. Esey dor di Dangui. Ora cu ora cu Ursula tuma over el a kita e e e. Si, ma como di cu ta tin guera entre dos minister y e compania Arubus a bira e e kind van de rekening, dus a bira e victima. Si, pasobra Ursula a haye. Anto e ora ei el bisa, no, e dòler di mi aki no ta bai pa bo. Sí, ma nan a bringa pa un dòler. Pero unda e plaka bai? E plaka lo a keda pa apa e ora, no? Pa apa, ok. Pero, pero na, na final di dia ta pais robo perhudiká. Ke men, bo, e kos ku kada minister tin ku ranka, ranka, ranka pa nan mustra mihó, anto laga e pais mustra malo, ta lamentabel. P'esei ta loke a sosede den kaso di Arubus. Mi ta komenta el a sosede mas kaminda tambe. Dus Arubus haña un, un, un sla einan tambe. I bo tin tambe e Aruparken ku, manera bo sa, e minister presidente ku a bai kontra e no a par'é, e no stòp di funshoná, pero el a bisa e no ta paga, e no ta paga nunka, pasobra ami tin un bisa ora bo ta sinbergwensa bo El a ta. bisa dia ke drenta ta eliminé tambe. El a eliminé, e no a eliminé, pero el a bisa en todo kaso nunka paga i nunka lo paga. Pero E tin pueblo motibu si tin pakiko ku e por paga. eliminé, pasobra Klaro, si no ta pasobra tin gobièrnu. nan lo eliminá su gobièrnu tambe. Ke poder, pasobra ta tin otro kaminda pa e bai strika, no? Ke men ta tin mes, e no ta por a par'é. No ta kumbinié para e proyekto aki pa bin problema pasobra ora e e plan ke ta tin otro kaminda na e kompania di utilidatnan lo no a bai dor. Pero fèkt ta si ku Arubus a bira víktima di mal maneho i mal mal gobernashon. Ya. Awor kiko mas por hasi pa pa Arubus? Ta tin un nan a kumpra un flota di bus ku despues a resultá ku e busnan aki na komienso no por a subi kaya, ma komo di ku asta tin di nan ku nunka subi kaya i usa nan pa parts etcetera. Boso no hasi inventario? Bon, tin inventario na haci, loke mi a puntra nan ta bisa mi ya tur e kone ta afgeschreven inmiddels. Mi no sa si e kone ta betrokken den strafrechtelijk onderzoeknan ku ta andando, mi no por bisa esei. Pero en todo caso e compania, e e productonan ei ta di tal tempo ku e no ta lever op nada den e momento ki mas pa e compania. Keme e compania ta sera e capitulonan ei i bai focus pa futuro i mira kon ta crea un modelo kaminda ku por haña suficiente placa pa draai. Gobierno ta duna subsidie, Gobierno ta paga pa cierto servicionan, por ehempel schoolbussennan, pero tin hopi caminda cu bo ta mira e situacion pa Arubus ta ta ya toch boy presion pasobra cu tin competencia tambe. Pero nos ta haciendo nos maximo esfuerzo hunto cu expertonan cu lo mester bin acerca pa bay determina kico ta e futuro di Arubus y kico ta e futuro di transporte publico na Aruba. Den pasado señor Dowers nos a yega di combersa cu ex directornan di Arubus, entre otro señor Kiperi den feliz memoria, ku a hiba maneho largo tempo i tambe otronan, señor Cruz tambe ku awe no ta ei mas huntu ku nos. I loke mi por bisa ta ku semper nan a gaba un tipo di bus prome ku a bai buska e sèt di bus blou ku blanku i despues e gelnan. Anto nan a gaba e tempo ei un marka chines ku yama Yutong. Yutong mi ta wak e ora aki por ehèmpel Un kompania ku ta kore e bus berde ku blanku, mi ta kòrda su nòmber, awor aki. Fofoti. Fofoti. Fofoti ta kore Yutong. Mi a wak e, na Kòrsou mi a mira Yutong ta kore. Anto nan a gaba e bus ei ku tabata un dje mihó busnan ku nan a yega di subi kaya kuné. I si mi no ta herá ainda tin unu ku mas ku 20 aña koriendo na na Arubus. I tabata un preis redikulamente mas barata. Awor, mi no sa despues di kon a bai buska esun mas karo, e tempu di Otmar Oduber, i despues ta buska esun tambe te na Brazil, te ku despues ku nan a kabi kumpra nan, e ora nan bai mira nan, tabata un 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 snoepreisje, mi mira topa e minister na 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 Bogotá. Nan a pone split unit riba dje despues di. Resultado ku nan yega niun airco ta traha, ke men esei ta, i esei nan tin busnan pará ma komo ku ta pa piesa nan ta usa nan awor, i ta busnan ku nobo ku nunka kore, anto. Dikon di biaha no ta papia ku hende òf papia ku e trahadónan mes puntra nan ey kiko ta e mihó bus i evaluá e preisnan pasobra Yutong ta di China i a resultá bon i i mi ta mi di biaha mi no ta komprendé. Mi no ta eksperto di bus di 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 motor tampoko dus mi ta kere tin eksperto pa esei pero bo ta aksentuá un parti di e problema ku nos ta andando kuné awor. Ki ora bo ta nombra friends and family den kompanianan di utilidat anto òf kompanianan di gobièrnu ku bo i despues bo meta bai mete. P'esei tambe nos a mira awor kinan den e kaso di e kompanianan di utilidat di pais Aruba bo ta tin por ehèmpel si bo wak na RDA ta parse. Te na momento aki ku te minister ta dirigí RDA kompleto. El a nombra hende den raad van commissaris, paga nan, pero e ta e ta dirigí run the show. Ora bo haña tipo di kosnan ei, bo ta haña e tipo di resultadonan ku nos tin, entre otro na Arubus. Pasobra bo ta haña ku un minister ta bai disidí ki bus tin kumpra, siendo ku e minister ei no sa nada di bus. Mi ken si bo ta un hende ku a studia den hoteleria òf bo a studia kon ta bisa wiskunde òf biologia, Esei no ta hasi bo eksperto di bus. Ken mi ta kere loke mester hasi ta laga e hendenan ku ta den e radanan pa kuminsá, laga nan tin e konosementu, laga nan traha ku ekspertonan i traha raportonan i bisa tende ki esaki ta e mihó kalidat di bus. Pakiko? Pasobra ku e ta por ta ku bo ta kore mas mihó, esun ménos ònderhòld, ku ta lever òp mas den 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 tropen etsetera den nos sistema klimatológiko. Laga nan duna bo un rapòrt i basá riba e rapòrt bo tuma desishon. Anto na final si blei ku enan ku ta den e raad ta tuma desishon robes, bo ta tene nan responsabel pa esei. Mi hende mester ta bira konsiente, mi ta bai sinta den un raad, mi ta haña un kachikachi, pero mi ta karga un responsabilidat grandi i si esei no bai bon, mi por wòrdu teni personalmente responsabel. I e biaha aki mi ta kere ta momento tambe pa bai tene hende personalmente responsabel. Pero mi no por kambia loke a pasa den den añanan atras, mi no por kambia e situashon ku e busnan, pero si nos por bai wak pa loke ta futuro, hasi. Análisisnan i tin raportonan riba mesa pa bisa ku esaki ta nos a hasi un eskohensia responsabel i pakiko nos a hasiel pa despues no bin bisa ku ta Dowers a bai busca su amigo na unda ke sea na China òf na unda pa bai buska bus. Esei laga ta duidelijk ku nos ta hasi kon aki bia aki hopi transparente i konforme di standaardnan profeshonal i internashonal. Awor pa loke ta parada di bus, mi ta mira ku praktikamente nos no tin. Asta na e parada di bus prinsipal mi ta mira turista i lokalnan pará den solo kayente aki na playa pa bou ei banda di di waf banda di waf krusero ta wara bus. Kiko ta e plan? Pasobra riba kaminda tampoko bo ta mira un bo ta mira un bòrchi di Geel cu preto bus stand, pero no tin un caminda pa parke sol. Sí, ma worde informa door di Arubus, pues esey ta nan responsabilidad, cu nan ta bezig cu e un proceso worde aki pa adkeri e bushaltenan nobo y cu esey a a bay un bidding riba dje, ma como den un onderzoek y awor aki ta den proceso pa adkeri nan. Mi ta spera cu pronto nos por tin e e eseynan atrobe. Caminda pueblo por para lo menos for di solo guarda bus. Un otro tema tambe un rato minister ta e situacion di e adictonan. Den pasado ora cu avp yega di goberna su so, a mira cu minister Dowers a subi caya y a cuminsa tempo e problema di di cu nan a hasta traha un huur un hotel for di un famia pa hinca adictonan eden y trece tur e adictonan den playa cu awor aki nan ta pafo dje hotel pero nan ta un molestia grandi tambe. pa e área. Asta tin bendement di droga, polis a detené hende, tira razia, ful e fondo rònt den e área di Elleboogstraat enanan. I e pregunta ta, ki maneho minister bai hiba? So den pasado minister mes a bai, ma mira minister papia ku nan, bisa nan, ey tende, si bo no ta bai na bon, bo tin ku bai na malu. Pero bo no por keda bira un molestia, un problema, pasobra bo tin un adikshon. Pasobra di bia nan mes no ta rekonosé ku nan ta kos. Segun nan, esei ta e lifestyle. Anto nan no ta komprondé. Sí. No, ma awor aki nan dus polis a bai, nos a kombersá i i i i nan polis a bai, ora nan polis bai nan ta bai na bon. Ora ami bai nan ta bai na malu, si nan ke skucha pasobra ku e ora nos ta kompletamente prepará pa zòrg pa nos por atendé ku nan den un otro setting. Nos ta trahando riba dje, nos ta analisando algun posibilidat den e momento aki i asina ku nos tin e e posibilidat pa nos por kontra di nan propio boluntat konforme lei, dus den kuadro di lei, Atendé ku nan, nos lo kuminsá atendé ku nan tambe. Nos a manera bisa bosnan hopi sistemanan na pais Aruba a wòrdu desmantelá. Ora bo desmantelá un sistema ta e por tuma bo di un par di dia, e por tuma bo un tempu largu, pero ora bo bolbe lant'é bèk ta tuma, en todo kaso ta un tempu largu ta tuma. E no bon pa lant'é bèk di un par di dia, pasobra nos mester di hende pa por atendé ku e gruponan aki. Pero mi ta konstatá ku tin algun hende i ku nan ta bisa bo tambe ku ta usa agreshon kontra hende, kontra turista, kontra Mi kumenta ki banda mes ta Wilhelmina Straat. I esei ta nifiká ku e persona i ta forma un peliger pa su mes i pa komunidat. Pa komunidat pasobra e mes ta agresivo, pa su mes pasobra ku ya dor di bo agreshon ku bo ta usa kontra hende por tin un un respons ménos positivo pa bo. Ke mester ta dunando nos indikashon ku lo mester apliká e leinan ku tin na nos disposishon pa nos por aktua kontra nan. Pero pa nos por hasi esei mester tin Facilidadnan pa por haciele. Y na e momento aki no a keda ningun facilidad adecuado, mi tin bista si riba algun, pero no tin niun na e momento aki adecuado cu nos por atende cu nan y Sowieso nos no tin e personal tampoco, pero nos mester bay traha den un project, un proyecto piloto lo mester bay mira si nos por trece suficiente hende hunto, dus cu diferente ministerio pa nos actua contra di e gruponan cu ta causa e mayor problema den momento aki y cu no tin ningun respet pa ni ley y ni pa autoridad den momento aki. Señor Dowers, un tempo na Kia ta tin un area parti pafó, un, un, tambe un seccion di cel cu tabata usa pa seri adictonan. Misa ta tin un situacion cu a presenta, misa ta un zelfmoord, algo sosode, nan a para full e, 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 e proyecto aki, unda tabata pone e adictonan, cu tabata un problema pa comunidad of bo curatela, etcetera, etcetera. Bosnan a evaluá esaki òf kia ta un desaster ku no por hasi nada kuné? No, no, kia ta un desaster ku nos tin ku hasi algu kuné. Pero e ta un desaster sí, esei ta nifiká ku nos no por di un forma mes lia ku nos a pensa ku lo por krea e fasilidat aki na kia. Nos tin ku wak alternativanan tambe awor. Dus nos ta bezig esei i asina ku nos a snel leu lo mi informá tambe na na prensa i na komunidat kiko nos ta mira komo alternativa Temporal pa esaki pasobra den tempo aki tur proyecto cu nos bay haci practicamente lo ta temporal cu ta dirigi ariba detencion di hende pasobra cu mester bin tin un masterplan na caminda pa kia mes no pa e construccion di prison nobo. Anto E nan mes? No no e nan no tin un localidad destina awor aki nan na Barcadera anto esey ta mustra di ta un facilidad suficiente of un percela suficientemente grandi cu lo bo por construi un prison moderno riba dje. Usando tecnologia y usando construccion, formulanan di construccion nobo cu lo por haci e trabou mas eficiente, mas agradabel y mas sigur y mas conforme tambe e reglanan internacional di CPT. Awor pa ki tempo con e fondo lo bay sali? Esey ta e pregunta pasobra segun e fondo ta problema. No, e fondo, bon, e fondo no ta ni e problema di mas grandi cu tin pasobra tin hopi hende cu tin placa y cu kier, cu kier paga. Loke mi siega ta. Bueno, ke trahe y ta paga poco Sí, poco. claro, pasobra nunca gobierno no ta traha nada tenzij cu ta un proyecto hopi chikito, gobierno tin tin kende suba groot un par di, un par di miyon, pero hasta esey gobierno ta fia ke men nunca gobierno ta saca placa for su saco di mes bay cumpra, bay traha nada. Pero tin y hasta potencial na Aruba mes, por ehempel pensioen fonds cu lo por facilita of financia un proyecto asina. Ke men e financiamento no ta bay ta e problema mas grandi, con bo ta bay haciele, dus y cuanto ta bay costa, pasobra awor aki nos nos ta tin ramennan di pasado, mi ta kere cu nos e grupo cu ta trahando awor aki mane bo sa tin United hende di United Nations kinan, tin hende expertnan di Hulanda tambe kinan, pero nos mesun hendenan tambe Kantidat di bia a hasi e mesun ehersisio aki kaba i mi ta kere ta un kuestion di akumulá tur e datosnan aki huntu ku nos sena lokal i kuminsá hasi e kalkulashonnan pa nos mira ta kiko e suma ku nos ta papia di dje pa nos por kuminsá e proseso. Si nos warda awor aki te dia ku e plan ta kompletamente kla pa e papia di finansiamentu nos ta pèrdè hopi tempu. Nos no tin asina hopi tempu pasobra ku tin partinan di e prizon ta peligroso anto nos no por tuma risiko ku nan ta bai kai anto ku ta bai hasi daño na hende. Ya, awor e kiko por ta un prijs pa un prizon nobo, komodo, kisas amplio pa pa komoda mas hende, pasobra kada bia mas hende ta kai sera. Si, bo sa ku e ta bo ta papiando tòg direkshon di ochenta miyon florin. Awor ke tur sèl ta wòrdu den uso òf ke ta bai tin di nan destruí dor di e presonan i ku nunka mas a bai den funshon? No, tin di nan ku a wòrdu no mantení, ku nan a dai den un dekadensia tantu grandi ku nan no por wòrdu usá. Tin di nan ku ta dañá, sierto partinan tékniko di e fasilidat ta dañá ku no por wòrdu usá i tin parti di e prizon ku ya ta será i tampoko a wòrdu mantení ku men no no por wòrdu usá tampoko. Pero esei no ta bisa si ku no ta sera hende. Ta sera hende i ta move tambe ku hendenan por ehèmpel ku ta bini di pafó di pais saka nan nan tin mas lei ku nan a kastigu ku kastigu ta dura pa a krea posibilidat pa sera mas hende òf pa sera esnan ku a kometé krimennan mas grave di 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 biaha. Ya, awor e mas o menos ochenta miyon e lo por sali i ta un proyekto e ta segun mi e ta un poko urgente si i kuantu ku e por dura? E ta hopi urgente, si mi mira na Sint Maarten nan a tuma un un periodo di seis aña pa traha ful e proseso, Sint Maarten ta ta hopi mas atras ku nos den sentido ku nos a hasi e ehersisio aki fe di tempu ku mi mes ta den gobièrnu diesinku aña pasá, ke men tin hopi material kla kaba. Awor aki ta kuestion di aktualisá esei i mira si e tur e material ei ta kuadra, of e datosnan ei ta kuadra ainda. Ke men mi ta kere ku kinan su bai tiki mas lihe, pero fèkt ta asi ku bo ta tuma ya un mas ku un aña pa bo traha un prizon. Ke men bo ta papiando di dos aña sigur pa e konstrukshon mes. Si bo tin un aña preparashon, ya konservativamente bisa por ta tres, kuater aña. Ya. Hulanda no ke yuda? So nan nan a bin kani den huntu ku minister, nan a mira e situashon. Si, Hulanda semper su punto di bista ta ku Hulanda e bisa nos literalmente, mi ta yuda bo ku ku training, ku kone, pero mi no ta yuda bo ku ni un un sèn. pa blòki. Hulanda ta bisa nan no ta bai paga nada ku tin di aber ku konstrukshon di prizon i di niun fasilidat. Mi no sa si den futuro nan ta kambia di opinion, pero e último diesinku aña nan ta konsistente den pensamentu i nan ta duna awor aki por ehèmpel un poko fondo pa e análisis ku mester wòrdu hasi, pero nunka te awor aki nan Hulanda a bai di akuerdo, papia di último diesinku aña, pa pone un blòki disponibel pa bo konstruí un prizon. Awor pa loke ta e warda di polis na Cumaná akinan of supuestamente e koe wòrdu kumprá di gobièrnu finalmente e ta di gobièrnu? No. E ta di i esei hopi e ta brua e ta kere ku ta un proyekto di gobièrnu ku nos no ke sigui kuné no ta un proyekto di gobièrnu e e edifisio ei ta di Codemsa i Codemsa por usa di Codemsa no sorry di edifisio di Codemsa ta di pensioenfonds mi no ta di gobièrnu. Nan a kumpr'é? Nan a kumpr'é. APFA kumpr'é. APFA kumpr'é. Ke men APFA por hasi loke ke ke kuné anto APFA a ofresé i na gobièrnu pa krea un no pa di polis sino un justitie faciliteit, un facilidad pa husticia. Pasobra lo bo tin pone hopi mas departamento di husticia enden pa bo por cubri e gastonan di e edificio. Y e edificio manera ke lo worde poni awor aki na desaroya no ta eficiente, e no ta e no ta make ningun sense e modo ke lo worde haci, e ta costa hopi placa, e lugar ta hopi grandi y bo no por huisvest tur cos den dje y tampoco bo por usa tur e ruimte. Ke men si bo ta bay traha un lugar na bo y bo construye segun bo necesidad e ta bira hopi mas eficiente cu si bo haya un lugar existente y bo ta bay hinca yen cos den dje pasobra bo no por cambia e construccion cu bo neke tene. Ke men awor ki nos tin un architecto independiente ta tira un bista pa mira bo sa kico ta e moda mas practico, pero loke mi ta constata tambe ta cu gobierno tin diferente edificio para bashi cu ta di gobierno y cu bo worde usa cu pa hopi menos gasto por yega na remodelá e edifisionan aki i pone nan na disposishon di, entre otro, Kuerpo Polisial. Kende nos ta bes ta hasiendo dos ehersisio awor akinan, mira tur e edifisionan ku tin disponibel, nos tin edifisionan bashí, tin edifisionan ku ta wòrdu hür na preis di baka flako ku hende ku nos por bisa oke nos mester nan mester bini na disposishon di hustisia pa nos por usa nan, anto e ora ei nos lo por bai traha muchu mas efisiente ku ta e Codemsa den e momento aki pa i ku menos gasto pa asina ei nos tur nos departamentonan di polis i hustisia ta bon ubiká. Esei ta un proseso ku ta andando den e momento aki. Ok, awor señor Dowers e mientras tanto lo keda hür loke ku tin awor aki, por ehempel na playa. Mientras tanto ta keda hür tur loke ku ta wòrdu hür awor aki lo mester keda hür pasobra hendenan mester di lugá pa nan traha si. No tin nada firmá ku APFA si un un un. Tin un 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 karta di di intenshon di hasi algu pero no ta asina ei ku nos tin un kontrakt firmá. Bo ta mará na dje? Nos no ta mará na dje, pasobra APFA mes, pa ta hopi kla, APFA mes ta bisa ku e proyekto aki no por wòrdu ehekutá pa loke a palabrá. Dus nos no por, nos no por forsa ata APFA hasié i APFA no por forsa nos tambe pa tum'é pasobra ku e simplemente e no ta uitvoerbaar loke I ta kon APFA ta hasi ente ora? Pa No, no, APFA ta un kompania manera bo sa hopi grandi, APFA tin e tereno hopi stratégiko, APFA por us'el pa hasi hopi kos, no? I si bo tene kuenta ku e skarsidat grandi ku tin, por ehèmpel, si nos no hasié di vivienda, Mi ta kere APFA por saka hopi mas plaka konstruyendo vivienda einan ku ku hür un bar di polis. P'esei APFA no lo hür e tampoko ku nos na e preis ku a wòrdu palabrá pasobra ku e no ta make sense i APFA ta un kompania serio ku mester kumpli ku reglanan internashonal tambe. Ku no ta esei ku nan por djis bai den kualke aventura tampoko. Ya. Minister, finalmente laga mi papia un rato riba un kos masha general mes ku tin den diskushon tambe ku ta e asuntu di Rijkswet. Bo ta monitor e situacion, aunke ta un tema cu hopi biaha ta worde handle ultimamente, mi ta kere den ministerraad bo sta handle hunto, pero esun cu ta sali dilanti ta Prome Minister Mike Eman riba e tematica aki. Y con bo ta analisa e koki? Abo cu tin hopi aña di experiencia politico, hopi aña di experiencia parlamentario, hopi aña di experiencia como mandatario, como minister, con nos mester mira henter e proceso aki? Pasobra bo ta mira cu mep ta reuniendo cu diferente grupo I dunando un impreshon, dunando informashon ku kisas bosnan mes por ta ta ketu riba dje pa atendé ku e e e gremionan aki tambe, mi no sa. No, no, lo atendé ku tur e gremionan, pero mi ta kere ta hopi importante pa realisá i lo mi buska e e dokumentashon riba esaki tambe di siman ku ta bin, pasobra ku Loke ku ta pasando akinan ta loke mesun ku mi kai mustra bo un karta kaminda Evelyn Wever Croes ta firma bisa tur hende ku mester sali for di Raad van Bestuurnan anto awe ta bisa no e kos aki ta un kos ku no ta normal no e hende mester keda asina Evelyn Wever Croes semper a opera Evelyn Wever Croes ora ku e tabata den gobierno i bon pa pueblo kòrda a bai Hulanda El a traha un rapòrt feestvierend ten ondergang. El a pasa tur departamento na Hulanda, asta nos a kòrda na e meneer ku ta bende piská dilanti Tweede Kamer. El a pasa duna un rapòrt di feestvierend ten ondergang. E haring tent. E haring, si, e haring kar òf haring boer, visboer. Anto ba pidi Rijkswet pa Aruba. Ora ku nos a logra e tempu ai di yega na un landsverordening pa nos a regla e asuntu di financieel toezicht, e señor aki a grita mi un alma malo yora na Hulanda, zundra Hulanda, ku Hulanda ta un rijkswet, e kos ki mester ta un rijkswet. Ora ku el a bini den gobierno, el a para, el a stroba e proseso di e landsverordening. El a palabrá ku Hulanda ku ta bin un rijkswet. Anto, awor aki e ta bringa un Rijkswet ku e mes a pidi p'e, ku e mes a firma p'e, ku e mes a grita, sklama p'e. Ami ta kere e úniko kos ku hende mester puntra Evelyn, kiko ta e e daño grandi ku ta bai pasa pa Aruba na momento ku Aruba akseptá un Rijkswet ku e a pidi p'e, ku e a firma p'e i ku awor aki e ta bai logra pa bini pais Aruba. E mester splika e pueblo kiko ta e daño ku ta bai hasi Aruba. Ora ku e splika esei, e ora mi ta kere nos bai den un diskushon i un debate habrí. Pasobra e ta esun ku a pidi p'e i e ta grabá. E ta esun ku a firma p'e, tambe ta grabá. I e ta esun ku awor aki ta bisa pueblo ku no ta. I ami bisa pueblo un kos, si Evelyn Wever-Croes tabata sintá awe komo minister, e lo firma e Rijkswet. I pakiko e lo firma e Rijkswet? Pasobra e lo ke mantené un bon relashon ku Hulanda i e lo kier saka e probechonan finansiero. Pero Evelyn no ta gun e pueblo nada, Evelyn no ke pa e pueblo wòrdu protegí, Evelyn loke kier ta pa Aruba ta den un discordia ku Hulanda, den un guera ku Hulanda i ku esei por daña e relashon pa asina ei ki forma ku ta ku Hulanda lo por yuda Aruba. Hulanda a bisa boso kiko, boso ta hendenan onbetrouwbaar, boso no ta kumpli ku boso palabrashonnan, mi ta hala kita fi boso, boso zoek het maar uit. Esei ta loke kier pa mira si ora esei sosodé por tin un probecho pa e personalmente i por bin bek na poder pa nan por sigui chika i sigui strika plaka di e pueblo aki. Pasobra nogmals e sifranan lo sali kuantu e kompania di Siwi Ar manera popularmente su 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 mesun swa yam'ele dus e e Cruz Wever en Chong kuantu plaka nan a strika Cruz Wever ku Ruiz. su Cruz Wever si Cruz Wever Ruiz. Tempo ya ta Chong. Juist, kuantu plaka bos na, kuantu plaka nan a strika na momento ku nan a bini den gobièrnu. Esei ta e meta prinsipal pakiko mester bin diskordia, pakiko mester purba kibra e relashon di Aruba ku Hulanda pasobra ku e kosnan aki mester sigui pasa. E no ta interesá den interes di e pueblo, e no ta interesá den bienestar di e pueblo, pasobra e pueblo no ta bai sufri ningun daño Di e Rijkswet ku el a pidi p'e, e Rijkswet ku el a sklama Hulanda, e Rijkswet ku kontra di tur advis di tur hende el a firma, ora ku nos a bis'é, laga nos hiba un diálogo pa mira si nos por yega na un akuerdo, el a bisa no, mi ta papia ku e Universidat di Kriminalidat, awor e ke resultá ku su partido ta e, mi ke men, no e universidat so, pero e, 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 komo bisa, e kweekvijver di di kriminalidat, pasobra tur dia bo ta mira un di nan ta kai, anto. Ba escohe esey pa bo bay Hulanda haci bo show. Awor aki nan cu ba crea y ba pidi y ba haya bo Rijkswet. Splica e pueblo awor dicon e Rijkswet ta malo. Djis splica kico ta e daño cu e pueblo ta bay sinti di Rijkswet. Despues mi ta sinta discuti cu Evelyn verder riba e tema aki. Pero e Rijkswet aki tin nomber y tin fama. E yama Evelyn Wever Croes. Pero e ora ey ta con e ta bezig campaña duro duro yamando tur e hendenan e gremionan pa pa. Mesun cos cu e ta haciendo akinan Smith. Kaminda bo toka e karta. E a manda e karta ki bo a bisa e na di Raad van Bestuur. Bo mester bai kas. Awor ki tambe ta kampañando ku nos. Un hende ku wòrdu nombrá den Raad van Bestuur dor di Evelyn Wever Croes mester keda. Pero abo ta manda un karta kinan pa bisa si el a wòrdu nombrá dor di un otro gobièrnu mester bai. Pero esun di Evelyn mester keda. Mi ora Evelyn ta den gobièrnu Rijkswet ta bon pasobra Evelyn ta bin ku Rijkswet pa pueblo. Pero awor ku e Rijkswet ku Evelyn a bin kuné ku despues e ta bai wòrdu pasá i ku ta bai tin kòntròl i pueblo ta bai saka algun benefisio tambe di dje. No, esei a kere mas eu, pasobra ku no ta e ta esun ku ta firm'el. E señor aki pa mi, I nos e no no ta normal. Nos ta spar miyones di pueblo Bo ta bai spar miyones, porque klaro ku anos no a, nos no ta, nos ta un kapiti pa Rijkswet. Nos a bin ku un landsverordening pasobra nos a bisa ku nos ta kere ku esei ta un miho formula. Pero awor e kinan ku bo a firma, ku bo a entrega alma di e pueblo kinan kaba, anto ku bo tin palabrashon asina dip asiendo, ki bo ta bisa? Bo nos mester yega bisa tene ki hisa bento Kosovo, Bai den guera ku Hulanda, anto e sinta bringa, anto tur e oportunidatnan ku tin pa pueblo, ku pueblo por bira mihó di dje, nos a sinta bringa ku Hulanda over di un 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 Rijkswet ku Evelyn a firma, hasi daño na pais Aruba i na gobernashon, pueblo no ta bai haña niun probecho di dje. I si bo wak hoy biaha pueblo ta bisa tambe tende ki bo si kiko pa mi parti nan pone no un sino dies Rijkswet, pasobra ku nan ta kansa di kon, por ehèmpel bo ta wak awor trobe Evelyn ta strika plaka di pueblo via di Komponent di utilidat kon e ta laga su hendenan abusá di e pueblo, ku pueblo ta pensa tin biaha baskí ku por ta ta mihó e kontrolnan ki bin, pero shon Evelyn Wever Croes abo ta esun ku a bin ku e Rijkswet. Splika e pueblo kiko e daño e Rijkswet aki ta bai ta pa e pueblo direkto. Dia ku e splika esei, mi ta spera ku prensa puntra kiko ta e daño ku e pueblo ta bai haña ora ku e Rijkswet ki pasa, anto di kon. ora ku bo ta grita pa e Rijkswet ei, dies aña pasá? I dikon ora ku bo haña chèns awor ku bo a firm'el, dikon bo no a bisa e pueblo esei di antemano? Pasobra bisa pueblo ora ku bo a firma ku bo sa fiesta i bou parti flor ku otro trae bo siuskantor, bo sa bisa ku e ta un tremendo kos. Splika e pueblo awor dikon e no ta asina tremendo mas. Ya. Minister, na final mi ultimo pregunta ta ku ayera djaweps nos a toka e tema ariba loke ta migrashon etcetera etcetera. Nos a mira ku ke tu bai reinan ta largo, falta hende, nos ta bai yega awor aki ta bai tin den december Tres, nan ta gara, na, ya nan ta kant'é kaba, tres Super Saturday, ke men ku ta bai ta un situashon fastioso. Mi ta sinti for di trahadónan di migrashon ku nan tin ku bai tra un apartamènt pafó di airport enanan, pa asina nan por djis bai dal un baño i por ta Paskua Aña Nobo, pasa kas bishitá komo pida ham, anto ayaka anto bin bèk bin trabou. Kon ta bai atendé e situashon aki? E ta un situashon fastioso. Sí, nos ta kombersando awor aki ku otro departamento ku mi lo mester duna sosten na imigrashon na momento ku e situashon aki presentá. Te na polis? No, polis no, pero. So no tin skarsidat di polis tambe? Sí, no skarsidat di polis, no tin skarsidat, tur kaminda na hustisia tin skarsidat, pero nos ta bai buska formula pa nos traha huntu ku otro pa nos perkurá pa nos por handle e situashon aki i na e momento aki nan e kombersashonnan a i ta tumando lugá i mi ta tin konfiansa ku nos lo nos lo sali afó. Ku nos por solushoná un problema ku ora krea òf den un periodo mas largu asina kòrtiku? No, pero nos ta trahando si, nos tin diferente personanan, por ehèmpel awor aki ku ta den den òndersuk na kas, ku nos ta bai purba tambe pa wikkel af e òndersuknan aki pa tuma desishon. Si e personanan aki no por keda den dins, nan tin ku bai, e ora ei tin ku tabi vakatura pa kuminsá rekrutá hende nobo, i si nan por keda nan tin ku bin bèk trabou e ora ei pa por sigui e trabou kuminsá wòrdu hasi. Pero fèkt ta si ku nos tin un skarsidat grandi i ku nos no por solushoná den un tempu kòrtiku Ku e tiki limitashonnan ku no, tiki posibilidatnan ku nos tin awor aki. Mi tin un un posibilidat awor aki di tuma dieshete, mi tin dieshete vakatura den ful hustisia. Esei ta nifiká ku tin kaminda ku por ta un hende a bai ku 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 penshun òf ku a bai ku ontslag, pero mi no por yena e persona ei, pero e persona por ta traha na un otro departamento di hustisia. Por ta lo e mester pas'é ora pa imigrashon, pa imigrashon por haña algun trato. Ke men e no ta e no ta fásil pa manehá bou di e situashon ku nos ta aktualmente. Sinembargo, nos ta hasiendo diferente análisis, por ehèmpel riba e kantidat di overtime ku ta wòrdu paga na diferente departamentonan pa mira si nos no por e ora ei bisa oke boso kiko, nos ta kèp e overtime aki i e plaka di overtime ei in keda un budget spesial pa perkurá pa tin hende pa traha na diferente departamento. Nos e tin nos atenshon kompleto. Señor Dowers, tambe ayera den e kaso aki djaweps nos a haya algun reakshon di miembro di migrashon ku ta bisa mi ku aparentemente señor Ho ku ya kaba no ta no tin wara nos kos ta bou di su maneho esei ya minister a duna un otro persona un otro persona pa maneha e ta tin dos e tin wara nos kos ta imigrashon nan ta bisa of migrashon ta bisa ku Nan a tende ku señor Ho a haña un karta kaminda ta suspendé tambe su funshon komo hefe na migrashon. E ta bèrdat òf kiko ta pasando i kiko ta intenshon di minister Dowers? No, ta esei ku nos ta den kombersashon ku señor Ho over di sierto prosesonan di imigrashon i esaki no a terminá ainda, ke men no por papia ainda ku si ta bin un karta si òf nò, pero en todo kaso tin kombersashonnan andando over di sierto prosesonan ku anos no ta en todo kaso konforme kon nan ta kanando. Mi minister ta kontento ku e maneho ke ku señor Ho ta hibando i unda el a bai despues, pasobra el a sali FKPA, el a bai brandweer, despues di brandweer el a bin wak nos kos ku migrashon. No, e ta traha na hustisia i e ta keda traha na hustisia. Bou, bou di, Bou di mi responsabilidat. E paraplu di. Si e ta desea esei, si. Si e ta desea. Claro, pasobra mi por forsa hende pa traha pa mi, pero si e ta desea e ta keda traha na hustisia. I, pero na migrashon probablemente lo no bai keda. Mi no a tuma e desishon ei definitivo ainda. Ok, pero ta den diskushon ei o no? Ya. Señor Dowers, danki pa e tempo. Nos ta keda pendiente y wak kiko ta bay pasa den e proximo dianan nos dilanti pa loke ta e maneho di Minister Dowers. Danki. Masha danki y feliz weekend pa tur Bon weekend. Ta Minister Dowers hunto cu nos den studio den momentonan aki treciendo informacion ariba loke ta e diferente punto cu nos a atende cu nele y pa asina informa e comunidad di Aruba tambe pa bo ta bon informa. Nos ta bai kontinuá ku mas informashon na e momentonan aki pasobra manera ta konosí den fin di siman ku a pasa tabata tin un tabata tin un den e kaso aki un aki nan mi tene aki nan tabata tin un enkuentro na tabata tin un enkuentro aya na. Kòrsou. Un kompetensia di Take a Five tambe ta tei, tur eseinan nos ta tei, pero despues mi ta bin papia ku bo ariba e tema aki, pasobra pasobra ku nos tin algun informashon pa duna bo. E tabata un tremendo kaminda Aruba a saka kara i nos ta felisitá nos atletanan di Aruba ku a kompetí kontra Kòrsou i tambe kontra Surinam i nan a hasi un tremendo papel tambe. Un biaha mas nos ta felisitá nan pa ku esaki. Pedro kon kos ta? Felis merdia. Usted. Bo bina bruin awe? Na bruin, bo mesa. Bo bina kora aki, bo mesa. Pero nos ta ei. Um, continuando un rato, nos ta pendiente kinan pa un otro entrevista tambe, pero den e caso aki mester bisa cu loke ta e e Charge Affairs di Reino Hulandes na Caracas ta elogia e vision asetenibel di e prome mandatario Mike Eman. Nan ta sinti cu ta un lider inspirador cu un vision cla pa Aruba. Esey ta loke nan a conta nos despues di un encuentro cu tabata tin. Het was een heel inspirerend gesprek. U heeft een hele inspirerende premier met hele heldere en goed uitgewerkte visie op de toekomst van dit prachtige eiland. En dat eh, geeft mij eh, weer inspiratie om eh, met u mee te denken hoe ik vanuit mijn functie daaraan ook een bijdrage kan leveren. Wij zijn er uiteraard altijd op uit om de samenwerking te verbeteren. Dan, hè, we, werken, we proberen er ook aan te werken om de condities, de, de voorwaarden voor die samenwerking te scheppen. En op dit moment zijn er uitdagingen ehm, eh, en die eh, proberen wij ook door middel van diplomatie uh, mede uiteraard het hoofd te bieden. En daar kunnen wij als diplomaten een bijdrage aan leveren. Ehm, en het, de hoop is en de verwachting is dat, uh, uh, ja, dat er altijd vooruitgang en verbetering mogelijk is. Mientras tanto, e prome mandatario Mike Eman a expresa tambe su satisfaccion y orguyo pa e progreso cu Aruba ta logra den cuadro di cooperacion di Reino Hulandes. Señor Eman, e contacto directo y sincero cu Hulanda a restablece un vision di un Reino cu ta funciona cu pa tur su partinan e ta cumpli su meta y ta dunando resultado sumamente positivo. Cu nos a busca e miho deal posibel pa e comunidad di Aruba. Nos no ta un gobierno cu ta firma un cuota despues haci otro of laga parlamentarionan haci otro, pero nos ta un gobierno serio cu ta percura pa e stabilidad den Reino y p'esey tambe nos tin e confiansa grandi aki di e embahadornan cu por cierto tin hopi interes tambe pa e tema di e bon comun, e common good, cu otro aña nos ta bay organisa un conferencia internacional riba e tema accentuando Ku e vishon ku Aruba tin, ku bo tin ku tradusí desaroyo ekonómiko den un desaroyo tangibel pa kada siudadano, ta un tema ku mas ku na Aruba ta wòrdu gará ku dos man i nos lo tin oradornan grandi manera eks Prome Minister Balkenende, Professor Sandel di Harvard i e embahadornan aki tambe a duna nan pensamentunan ariba e konferensia aki i nan tur ta mira su balor internashonal no solamente pa Aruba Ku Aruba por ta liderá e diskushonnan ariba un tema asina importante ku utilisá atrobe un punto, un strea di guia pa kiko ke men gobernashon, kiko ke men un sosiedat guiá pa e prinsipionan di bon komun. Esei ta un idea di loke ta e asuntu di relashonnan ku Hulanda, etcetera, etcetera i Prome Minister Mike Eman mes ta konta i splika un tiki mas ariba dje. Pascal, nos tin Larissa Bermudez hunto cu nos awe. Larissa ta preparando pa un concierto, un evento di rock cu ta tuma lugar dia ocho di november proximo. Larissa, conta nos, kico tin pasa dia ocho? Con bai Patrick, con bai Speed? Dia ocho nos ta bai tin, ocho di november proximo, nos ta bai tin Covers, Aruba's Rock Concert. Esaki ta e prome edicion, e ta bai ta algo completamente diferente. Nos a copy bia ora bo sali bai fiesta, Bo ta skucha tur sorto di muzik, pero kisas rock òf e género di músika di alternative no ta algu ku bo ta skucha tur ora. Dus great pa trese algu di un diferente ambiente pa tur hende por disfrutá di dje. E ta bai ta un konsierto di kuater ora ku ta bai tuma lugá na Balashi Beer Garden. Anto nos ta hinka den otro un rockstar, un all star rockstar band ku puro artistanan, musikonan lokal. Nos ta bai tin kantantenan lokal tambe ku ta bai join nos riba esenario pa asina por brinda nos tur e klasikonan di añanan ochenta i nobenta pa loke ta rock i alternative. Dus bo por pensa riba un Guns N' Roses, bo por pensa riba un Nirvana, riba un un Alanis Morissette, un Sublime. E ta bai ta un ambiente sumamente diferente i algo pa prome biaha pa tur esnan ku ta amante di rock i alternativo por disfruta di dje. Hopi hende ta gusta rock ainda? Sí, bo sa hopi hende ta gusta rock. Mi ta kere e bunita di e evento aki ta ku mirando ku E ta un concierto dedica na tur e hitnan, tur e coversnan cu nos tur a bin ta scucha y stima for di añanan ochenta, aña nobenta. Mi ta kere tin e elemento ey nostalgico. Ken no ta corda tempo cu nan ta ta sali bay Whisky, nan ta ta bay Cheers, nan ta ta bay Black Hawk Saloon. Dus nos ta ta tin facetanan unda cu bo ta echt scucha e genero di musica rock alternativo y cu lamentablemente no ta tur ora ora bo sali bay trip eyfo bo ta haya e genero pa scucha. Dus. Y e hende no ta ey ainda. Sí, nan tei ke tu bai. Ami ta bisa, Speed, Patrick, si bo no ta ta tin un faceta ei unda ku bo ta ta dal e lip liner ke huñanan preto, ku e e e e cartera ku e cadena, bo mester por ta tin e fase ei un bia den bo bida. Pero bo sa ku hopi chikon ta biniendo bek, no? Sí. E ta bin bek y manera cu nos tur sa tambe e clasiconan no ta importa di ki genero di musica eigenlijk nan nunca no ta nan no ta bay. Ora bo scuche bo ta bay bek den tempo bo ta enjoy y un concierto leu a leu cu nos mesun artistanan local e ta e ta bay baha bon e ta bay ta algo hopi great. E ta cusa ki ora ki dia dia ocho pero ki ora Dia ocho di november porta ta habri pa shete or di anochi. Nos ta bai tin presentacion di otro bandanan tambe, dos banda di e All Star Band, nos ta bai tin presentacion tambe di Active Mirror, nos ta bai tin Wildfire, nos ta bai tin Little Garden for di Kòrsou, ku tambe ta un banda ku ta bai join nos, i nos ta bai tin 1986, ku ta un banda di hóbennan tambe ku ta gusta e género aki i ku a bin ta ensayá, dus e ta great pa nos por a tin full un produkshon, stage, lus, screens, anto pa por duna oportunidat na nos hóbennan tambe pa presentá e anochi aki. Mi tin un amigo ku ta polis, Mikey Solonier, ku su yu tambe ta gusta toka den, e ta gusta toka kitara. Mi ta mir'é ku leu leu nan ta toka e rocknan aki i mi ta kere e ta hasié pasobra su tata tambe lo ta gusta, mi ta kere tambe bai den e trend ku e tata. I nan ta leu leu riba Facebook mi ta mira nan ta pone e tocamento etcetera etcetera. Mi ta kere bo sa hasta bisa topa generacionnan nobo, hobennan, hende mas hoben cu nos, pasobra esaki loke bo ta papiando aki nan e conciertonan ke ta kona di nos tempo. Sí. Of den mi tempo, bo tabata mas yong cu mi pero pero mi ta mira cu e generacion nobo tin un par di personanan di binti pico aña cu tambe ta gusta e muziek aki, vooral e e clasiconan. ku nos a disfrutá tempu di nos tempu. Sí, korektamente, Speed. Anto kiko ta pasa, por ehèmpel, ku por kisas sierto artistanan lokal tampoko no ta di mi generashon, pero mi tin rumannan mas grandi ku si a sali bai trip, nan a bai whisky, bo ta skucha ku Marisela kanta, ku Osvalia kanta, pero ami nunka no a haya chèns pa mak mee. Dus, I abo no mai sabi tempu ei, no? Mi no ta mai sabi tampoko. Dus awor ku mi ta skucha ku ta bai tin konsierto, anto bo ta bai tin rockersnan manera Mirurgia de Cuba, bo ta bai tin Indra Figaroa, Osvali ta bai kanta, bo tin tambe Henry Thiel, Shati Herman, Jean Paul Laclay, bo tin Amber Silva, Sergio Silva, Daryl Laclay, tin hopi hopi kantante i músiko ku ta bai keda rotate huntu ku e artistanan ku ta bai kanta. Dus si bo ta ta kisas no di e tempo di Whisky of Cheers pero bo bo ta rekonosé e nòmbernan aki i bo ta gusta e género, esaki ta bo chèns pa bo bai ku bo friendsnan enjoy anto skucha tur e klásikonan di añanan ochenta, añanan nobenta. Tremendo. Tur kos den un solo anochi shownan pasobra leu leu bo ta haya mirugia tambe na Keyos kinan na playa. Riba un weekend aki bo ta un weekend por un weekend por ehèmpel bo ta haye inanan ta Canta y trece e musica di rock cu e no ta lubida y nos tampoco ta lubida. Pero e lo bay ta den un concierto total dia ocho di november na unda e ta bay ta na aya na Balashi Beer Balashi Garden. Beer Garden. E por ta habi shetor probablemente ya e ora e music ta cuminsa no live pero e music Tei, e rock tei. Ambiente ta bai tei, E sí, ambiente sí, sí. tei y despues bo ta haya tur e hendenan ki ta subi escenario y pone e ambiente di rock. Y un dje hendenan cu tanto gusta rock e tempo ya tabata nos amigo cu a fayece. Ruben Trax. Ruben Trappenberg, sigur sigur. E tabata un di esnan. Ah, Correcto. bo sa ken ta ainda den e mundo di rock? Desi, Jairo Valdez, mi amigo di klas. Si. Jairo Valdez. Desi, si. E tabata, y te ainda e tene na Canal 90 ainda e ta, e ta, e ta presenta e programa. Rock House. Rock House. Si, no. Tempo ya tambe ta tin diferente hendenan cu ta ta presenta programa di rock y, y cu mi no ta lubida tempo cu nos tabata mucha. Pero danki pa tei y mi ta, e, e, uno por haya karchi con e coi ta bay? Sigur, e ticketnan ta obtenibel pa 75 florin. Bo por haya nan riba pay.away of si no bo por pasa libremente na Citgo Boulevard of Citgo Essoville. Um, e ta un concierto, dus nos tur ta bay ta one happy VIP rock family. No ta bay tin seccion, mesa ni nada asina, pero si nos tin Open field. mesanan. Juist, pero si nos tin um, mesanan disponibel, bo por reserva un mesa apart pa 75 florin. Bo por manda bo message na shete tres un djesun djesun. Anto ora bo tin un mesa, bo sa pa bo komodidat. Bo por pone bo tas, bo por pone bo drinksnan, pero en si e layout di e konsierto ta bai ta concert style. Dus no ta bai tin stoel, no ta bai tin sekshonnan. Nos tur ta gewoon bai disfruta, nos tur ta bai ta VIP. Hera un mosh pit ta forma einan, mi no sa. Pero e ambiente ta bai ta, e ta bai ta bon pa dia ocho. Hopi bon. Shona bo sta invita pa dia ocho di november na Balashi Beer Garden bin disfruta di e ambiente di rock. Caminda rock lo toca y lo bo no stroba ningun hende cu ta biba e banda pasobra e banda ta parti industrial y ta un lugar perfecto pa un rock concert. Asina mes, cuater ora di concierto ke men si bo ta amante di musica rock, si bo ta amante di alternative, Tur e hitsnan, e coversnan di añanan ochenta, añanan nobenta, esaki ta bai ta evento pa bo. E ta algo completamente diferente di loke normal bo ta scucha ora bo ta sali, bo ta bai trip. Ke men probecha, join nos dia ocho di november na Balashi Beer Garden, cumpra bo ticket trempan pa asina abo tambe por bai bek den tempo, anto canta tur e hitnan clasico ey a todo pulmon dia ocho di november. A todo pulmon! Pero danki Larissa Patey y. Tur kos bon. Danki. Ticketnan na Citgo Boulevard, Citgo Essoville riba pay.away. Nos ta bai sigui ku mas informashon tambe kaminda ku nos ta bai kombersá un rato, djis aki rato, ku esnan di Favi, pero laga mi bin un rato ku un otro informe. Patrick, bo tin algun informenan? Semper tin. Nos ta pendiente pa mientras tanto nos trese bo ku Resientemente den kombersashon ku Diego Martijn, ku ta bibando algun tempu kaba na Hulanda i a bishitá famia na Aruba, el a haña oportunidat pa toka algun tema ku a resaltá durante su rekorido rònt di nos isla. Nos a kombersá pues ku Diego Martijn. Konta nos kiko ta bo impreshon di Aruba? E kos mas bunita ta ku mi tin ambos welo ku ta riba e lista, esta mi welo Paulus Martijn i mi welo Genaro Rasmijn. Anto m'a ripará ku e e vlam ei no ta ei mas. Anto m'a ta puntra kiko a pasa ku e vlam, hende bisa mi ku e gobièrnu anterior a stòp e vlam dor ku e ta hopi karo, e ta gasta e ta hasi gasto. Pasobra mi pregunta tabata kiko a para ku esei i ta bai bin un vlam bek atrobe. Ta hopi yammer ku mi tin dos welo ku a bringa pa esei anto no ta wòrdu e monumento no ta wòrdu apresiá. Ku no no mèr kua partido te ai na mando e mester keda gewoon pasobra ta algu di nos kultura. Dor di gobièrnu otro gobièrnu ta kambia nan ta wak otro prinsipio lo bida ku at di end ta un Aruba nos ta. Esei pues ta e informashon relashoná ku e vlam ku no ta ei mas riba Plaza Monumento diesocho di mart. Djaluna anochi Arubaanse Voetbal Bond, AVB, a tene un trekmentu di lòt pa e kategorianan Divishon Honor i Divishon Uno. Mayoria di e klupnan miembro tabata presente, unda nan a haña sa ki number nan ta, pero tambe den ki grupo nan ta pa e kampionato di futbòl ku ta inisiá otro siman. Wel, mi ta kere nos tin mayoria di e clubnan miembro a bin awe nochi na tuma nan number y asina nos por a logra cera e schedule. Dia 24 ta bay ta e prome wega. Nos ta bay habia cu La Fama Estrella lo ta bay ta e prome wega di Division Honor. Wel, mi ta kere stadion Guillermo ainda ta den su construccion, dus nos no por hunga niun wega ainda aydena. Nos ta pendiente di minister pa wak na ki momento nan ta bay habia pa asina nos Division Honor por bay hunga aden. Nos ta bay cuminsa cu tur wega na Frans Figaroa. Mayoria wega ta di seis or y ocho, seis or y media y ocho or lo bay tin diferente weganan. Nos ta bay. post e schedule riba nos plataformanan social. Mi ta kere algo importante ku nos a hasi tambe awe nochi ta nos a informá tur club tokante CMS. Esei ta bai ta e sistema nobo ku nos ta bai tin pa asina digitalisá henter e kampionato. Normalmente nan ta yena un formulario, pero awo tin un sistema nobo ku nos por hasié digitalmente ku unda ku nan ta nan por submit tur e hugadornan, nos por hou bei tur e gol. E karchi kòrá, e karchi hel, dus esei ta kosnan ku nos ta purbando di kuminsá den Divishon Honor i asina ke bai bon nos ta bai sigui implementá esaki den e otro kategorianan. Nos no nos no a yega asina leu, esei ta bai ta e idea si ku tur e standing, tur e e informashon lo bai ta riba nos website si. Mi ta kere nos tin hopi teamnan ku ta bezig ta train, nos ta wak un Sporting ku a join resientemente ku a buska diferente hugadornan, dus mi ta kere tin hopi clubnan ku tin hopi entusiasmo pa ku e kampionato venidero. Tin hopi kambionan ku nos mester bai implementá ainda, ku nos no a logra hasi ainda e kampionato aki, pero e idea ta pa nos bai sí promové mas i mas nos Divishon Honor, Divishon Uno. Telaruba tambe a partner up ku nos pa asina nan por hasi live streaming, dus esei nos ke gradisí nan tambe. Dus mi ta invitá pueblo di Aruba bishitá nos durante weganan na Frans Figaroa, seis ora i mei i ocho ora i mei ta bai ocho or tin diferente weganan di Divishon Honor durante desde bintikuatro di òktober. Pendiente pa e kampionato di futbòl ta kuminsá otro siman riba nos isla. Mientras tanto nos ta hunto cu Shahaira Cruz. Shahaira Cruz ta e persona encarga cu e PR di e Departamento di Naturalesa y Medio Ambiente. E ta hunto cu nos, DNM, e ta hunto cu nos den momentonan aki. Pasobra e ta bay splica un tiki ariba algo nobo cu nos a tuma nota di dje E siman aki y e ta ariba e midi troncon di pali matanan. Esaki ta algo nobo cu a wordo introduci y pero nos ke sa kico tin tras di tur e cos aki, kico ta e intencion, dicon un idea asina aki, kende nan su idea esaki ta y kico mas tin ora bo sali kisas di un ambiente familiar pa tipo di Kosnan asina aki. Ku a bai felis felis merdia. Felis merdia, danki pa e oportunidat. Di parti di Directie Natuur en Milieu, konhuntamente ku Departamento di Kultura i tambe Arubiana Caribiana di Biblioteca Nacional, pero ku guia di Ministerio di Asuntonan General, Naturalesa i Kultura, nos ta saliendo ku e kampaña aki pa invitá komunidat pa sali bai den naturalesa, den mondi i buska tronkonnan pa midi. E idea ta ku nos tin tambe un kampaña di di gana premio, dus esunnan ku midi mas tronkon nan por bin riba e leaderboard i nan nos ta wak ken a logra midi mas mata, mas tronkon di mata òf i Tambe nos ta en buska di esun di mas gordo. Dus esei ta e idea ku nos ta e kampaña di pa gana un premio ta bai te ku dia diesnuebe durante vakansi, pero e midimento por sigui despues di esaki, pero solamente ku e parti di e gana premio no ta parti di djele. Bo tin ku bai notifiká na unda e mata ta òf kiko mas bo tin ku hasi pa nan sa kua ta e mata, e tronkon, bo tin ku e intenshon ta pa mayornan sali ku e muchanan, kumpra un sinta pa midi. Si bo tin un sinta na kas òf promé ku bo bai sali bai den naturalesa bo por midi un sea un sinta na un meter i mei. E idea ta ku bo ta scan e QR code si por tin pone riba pantaya òf busk'é riba e página di Directie Natuur en Milieu òf esun di Departamento di Kultura i nan nan ta haya e link pa e enkuesta. Dus ta bai ku e lint, ta download e e link akinan i e ta habri, e ta bisa bo tur kiko mester hasi, yena nòmber, fam, e fecha di e dia ei, saka algun potrèt di e mata ku bo a skohe. Dus ful e mata, tambe nos kier por ta desea e potrèt di e blachi, e flor i e fruta. Asina tambe si nan sa e nòmber, graag pa ponele, pero si no nos mes di parti di Departamento Naturalesa i Medio Ambiente ta bai verifiká esakinan. Dus pa wak ku en bèrdat loke nan ta bisa ku e mata ta, esei e ta. Dus midi di abou di suela un meter i mei di suela bin ariba na e tronkon di e mata, brasa e mata, bira un instant tree hugger eigenlijk, anto di einan tuma e midi di e gordura di e tronkon di mata. E tur e datanan aki ta bai wòrdu hinká e ora den e enkuesta i na final e Departamento di Onderzoek en Monitoring di Directie Natuur en Milieu ta bai analisá esakinan pa wak kua ta e matanan ku tin, kon grandi nan ta i esaki ta determiná kon bieu nan ta i pa. E ora nos ta bai desaroyá e maneho pa protekshon èkstra pa e matanan aki. Hopi bon. Awel, e ora ei bosnan ke invitá e komunidat i e hóbennan pa sali un rato bai den naturalesa. No solamente pa fo'i kurá. No, no den kurá nos ta deseá ku hendenan ta protehá e matanan den nan kurá kaba, pero mas tantu nos ta pusha pa bai den áreanan, nos ta yama nan mini mini mondi, un mondi patras di kas einan, madushi padushi, un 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 kurá, un tereno públiko òf no públiko, pero pa e ku e meta pa midi tronkon di mata. Ya. Bo ta sinti ku nos falta mas di e kuido di matanan? Bo ta sinti ku falta atenshon pa tipo di konan asina aki? Hopi biaha. Ta hopi mata wòrdu eliminá ku hopi rosamentu. Esnan ku ta haña tereno ta skohe pa entre otro yama esaki hasi limpi pero nan ta kita tur mata. Eliminá. Esei no ta e meta eigenlijk ora matanan ta duna hopi servisio dus freskura e ta yuda bo ora ku bo gasto di koriente ta baha pasobra ta tene bo kas mas fresko. Mata ta kas pa nos bestianan, nos fauna na Aruba. Unda bo ta wak un pal di mata grandi, tur hende ke kore parker nan auto eibou. Dus niun hende ke para den nan auto den solo, pero pa kuida e matanan, pa no kap nan, esei hopi biaha nan ta skohe pa kita e mata paso un pensamento ku e ta den kaminda. Asina mes. Wel Shahaira, hopi danki. Mi ta spera ku e esaki bira un éksito. Ke men te ku dia diesnuebe bo partisipá pa un premio. Sí. Mi kier a agregá ku e meta ta ku pa midi 10,000 mata i esaki ta bai tambe konhuntamente ku e kampaña, e meta di gobièrnu aktual pa reforestá i planta 100,000 mata. Nos tin pa protehá loke nos tin. Dus e ora esei tambe ta ku e. Enkuesta aki nos ta hesa kua mata nan tei i awe mañan nan no tei, nos sa tambe ku ey dikon nan no tei mas, un algo a pasa ku nel. Dus si nos ta gradisi un biaha mas komunidat pa yuda nos ku enkuesta aki i sali den famia ku mama, papa, tanchi tur ban midi tronkon di mata i en buska di e tronkon di mas gordo. Mas gordo. Tjora tin un QR code na nan tambe ku bo por scan i bo ta haya hopi informashon ariba djele, manera Shahaira a kaba splika un ratu pasá. Ban midi tronkon di pali matanan. Bo ta wak riba nos pantaya ku bo tin e QR code na nan, e ta na bo tur informashon. Buska bo sinta, pasobra bo mester e sinta di e sastre. Bo sa e sintanan ku e kosedónan ta usa, Patrick? Awèl, esenan ta e sinta ku bo tin ku bai usa pa bai brasa e mata, anto midié. su gordura y su largura di un meter, di un meter y mei maximo dje bou bay ariba, di su rais bay ariba, di su di vloer bay ariba. Hopi danki y exito. Danki, danki pa oportunidad. Danki. Ta Shahaira Cruz akinan papiando di Departamento di Naturalesa y Medio Ambiente, papiando riba e tema cu tin di haber cu e midimento y campaña cu tin awor aki. Pascal, nos ta bay continua. Sigur, sigur. Departamento di Aduana a manda un comunicado recientemente pa tur comerciante pa haci nan pedidonan na ora, specialmente pa luna di december. Tal cu tur aña ta mescos, pero Aruba Trade and Industry Association, ATIA, a expresa cu nan ta haci un suplica na aduana pa nan tin un team special encarga pa entrega carga den december. Pasobra ta tempo di alto di benta, comerciantenan ta haci inversion grandi. Y duana sa. Ta haci pedidonan grandi, specialmente pasobra ta tempo di benta, etcetera. Pero ora yega Aruba, no tin duana pa clara in, of no tin suficiente duana pa clara in, pa cual ATIA ta haci un suplica djawo caba pa señor Ricky Cruz y duana ta prepara y bon prepara pa e temporada aki. Nos tambe a tuma nota di esei ku Duana a manda un komunikado pa Asikudo pa tur komersiante hasi nan pedidonan na ora, spesialmente pa desèmber. Esaki ta algu ku nos tambe ta bisa tur aña na nos miembronan si nan hasi pedido for di wherever pa hasi pedidonan na ora pa desèmber. Un kos si, Duana manera amo a komprendé a bisa den ku ya hopi bia tin hopi duanero ta bai ku vakansi i nan si nos ta hasi un suplika na Duana, na direktor di Duana i su tim, Pa. pa tin at least un team einan si pa vrijmaking. Aki den aki manpower planning ta hopi importante vooral den e temporada di december pasobra ta e high season di Aruba y nos no por keda sin comestibel y cuminda ke kona ey pa Aruba. E problema ta cu e departamento pa habri container ta hopi chikito, segun mi ta dies persona so ta traha den, a manera nos a comprende den pasado ora nos a tin meeting cu duana. Dus esaki ta un departamento crucial, hopi importante, vooral e temporada di december unda tin hopi carga ta bin Aruba pa Pasco, pa Aña Nobo, pa pa ya cuminda cu sowiso tur tur siman ta drenta normal, pero semper bo tin e dianan liber mei mei of na fin di aña cu ta Pasco y y ya binti dia binticuater mitar dia of dependiendo ki dianan cay. Dus esey ta di nos banda pa tur dos tene na cuenta esaki. Mientras tanto e fin di siman ke trobe lo bai tin otro edicion di Baki den Bario. Bia aki den e comunidad di Bubali pa cual ya caba ta atendiendo of ta esun ka pasa esaki ta? Bubali ke pasa. Nos mira con a bai. Gradicimento. Gradicimento con a bai cu e henter e e campaña aki ta birando un exito constantemente. Tin un demanda pa deshaci di sociedad. Y e pueblo ta contento. Paso E ta yega normalmente na Dum. Dus awor ki ta den bo bario y Selimar, City Inspector, DOW, un grupo grandi. Bakinan di diferente compania. Ta pike y zorg pa yega na unda e mester yega. Baki den bario ki ta ta hopi bon pensa, hopi bon hasi. Ora bo tin poko sushi rond di kas, bo por bin benta nan aki nanan. Nos ta haña chèns di tira hopi sushi pa den bario, paso barionan ta hopi sushi. Ta pas tur kaminda, bo ta weta yen sushi bentá kanti kaminda. Dòm a sera, anto nos no ta haña chèns pa tira sushi. Hopi hende ta pegá ku nan desperdisio pasobra nan no tin manera di paga pa bai depositá nan sushi mas. Nan ta tira sushi den mondi ku kos ku no ta bon. Bon step di gobièrnu i laga nos bisa ku nan tin ku bin kuné mas frekuente. Mi a komprondé ku nan ta bai bin kuné kisas seis be pa siman mes, asta ful siman. Ojalá ku nan por bin kesei pasobra e ta yuda e habitantenan, no? Un Aruba limpi ta un Aruba dushi pa biba sigur sigur all the time. Limpi anto nos ta biba mas dushi atrobe paso Aruba shushi nos no ta bai un camina. Pa mi miho nan pone un na kalbas pa mi so ta kla. Pone una kalbas pa mi so ta kla. Ya bo sa. Ke menta basta sushi amo di pa tira. Basta sushi. Pero papiando di baki sushi, shownan mi kier informa bo si ku tin un awor ki un kampaña di trick or treats di Ecotec ku tambe bo aprobecha mesora pa pone bo baki personal na kas pa bo hasi e limpiesanan nesesario. I esei ta loke tin di Ecotec trick or treats yama e asina yama e E kampaña ku nan tin awor aki di Ecotec kaminda bo ta pone bo baki na prijs spesial. Nan tin un kampaña awor ku prijs hopi hopi spesial kaminda bo ta pone nan ta pone baki pa bo tres dia largo i e ta un Hallow Hallow Bucket Special. Baki solamente pa mata kòrtá i yerba. P'esei mes ke men probechá esei ta loke nan tin pa bo di Ecotec kampaña. Pisa ku tin awor aki special bucket, tin di dies yarda, diesinku yarda, binti yarda, treshen florin, treshen nobenta, kuatshen nobenta, bo ta dal un clean up completo den loke ta e area, den bo kura, rond di bo kas, etcetera, etcetera. Pa asina, bo mes sa, mi a bisa bo ku ora ku oktober yega, ya fin di aña ta den porta, i nada mas dushi ku habri aña ku un area rond di bo kas limpi. Ta un momento bo por probecha. P'esei mes bo tin ku tuma kontakto ku tuma kontakto ku Mister Bucket, bo ta haye libremente na telefon, na bo por yam'é, anto number di telefon ta 594 3757, 594 3757 ta number di telefon. Trick or treat, rònt di kas limpi limpi. Esaki ta Mister Bucket ku tin su kampaña awor aki, bo tin ku probechá pa esaki tambe. Nos a bishita awe tambe di nos amigunan di FAVI, Fundashon pa Esnan Visualmente Inkapasitá. Anto awe Sari Wenette Kelly. Un terapista di revatalisacion y tambe Catherine Medley, ok, Midi, Midi, cu ta coordinadora di actividadnan di FAVI ta hunto cu nos den studio na momentonan aki pa nan combersa cu nos un rato ariba loke ta un un run, un run cu nan ta bay tin. Con a bay cu boso? Feliz merdia. Feliz Con bai? merdia. Bon dia, feliz merdia. Nos ta bon. Hopi bon. Ami tambe ta bon. Bo sa bin cu un bril special aki cu ami ta ta mira e tempo cu hende tabata welder. Sí, esaki ta eigenlijk brilnan di simulacro cu nos a trece. Nos ta ta kier pa bosnan por a bisti nan. Pasobra nos ta bisa hopi nos ta papia di persona cu limitacion. Nos ta papia di problemanan di bista. Anto hopi bia hende tin e pensamento cu bo ta bin cerca Favi ora cu bo bista bay completamente. Ora bo no ta mira bon mas. Y esey no ta berdad. Tin diferente problema di bista cu ta cuminsa duna bo señal cu ya caba ta duna bo limitacionnan. Cu ta e prome señalnan pa bo yega, pa bo no warda te ora cu el a bay full, anto e ora pa bo yega cerca nos. Y ora ey, pesey nos a bin cu nan, pa asina bosnan por haya un tiki idea kico ke men un limitacion di bista. M'a mira cu nos colega Alá de Lorbe tabata presente na boso dia di garoti na altura di e waf di playa kinan, waf crucero. Y e tambe a cruza. Kimen esaki ta pa bo feel kico un hende ciego ta sinti? Exacto. Of no, no, no No ciego, sinto, pero cu pero tin un limitacion kico di ta un bista. limitacion di Kimen no, bista? no, bo no mester, bo no mester ciego, pero tin hende cu tin ta wak wazig of algo asina. Exacto. Esaki, por ehempel, esun cu Patrick ta bay bisti ta retinitis pigmentosa. Anto locual cu nos amigo Patrick Pascal a bis, Speed ta bisti. Ta un persona cu tin catarata y a perde y a caba un banda di bista. Esey bo ta wak di catarata? Si. O sea bo ta wak mani tin dos buraco asina ki chikito. Ya, chiki. Antes esey so bo por wak. Exacto. Si, e retinitis ta un problema hereditario cu ta caba cu bo campo di bista y manera bo ta wak, ta mesco television antes, e parti central so bo ta wak y despues e ta cera full. Ora cu bo cera full, si bo wak bon, Bo no ta asina ku bo ta keda wak preto, pero por ta shinishi, tin kliente ta wak blanko. Dus no direktamente ta full skuridat. Tin bia ta hun e pasada di lus ta bira ménos, por ta bo ta wak bulto. Bo ta wak ku tin un hende, pero bo no ta wak ta ken. Eksakto. Pero esun esun ku katarata, esaki ta un katarata ekstremo kaba? Si. I ora bo ta wak Bo por esun ku. No. Exacto. Bo no por kore auto esaki. Por ejemplo, esaki ta un persona. Pero bo no ta wak bon. Esaki ta un persona ku tin diabétiko. Lema ke son diabétiko. Si. Esaki ta diabétiko. Es diabétiko, un persona ku tin diabetes retinopatia. Esun esun kita ta fasioso. Esaki ta un buraku. Bo ta bai mira ku e wowo ya bo ta wak den bo kampo bo ta wak e parti skur ya kaba pa pèrdè lokual ku ta kòrá te sanger dus ku sangramentu si si bo tin sangramentu den bo riba bo retina bo lo mira e kòrá dus e tin kliente ta sinti tambe e sangramentu dus hopi bia nan tin ku bai seka nan dòkter di wof ya nan ta den tratamentu wèr e tempu ei kaba e ora ei kaba ku nan tin ku wòrdu gelaser i ya pa asina stòp e tratamentu pero bo ta wak bon bo tin bo por mira algu pero ku hopi difikultat dus esaki nan ta e maneranan un poko ekstremo pero tur e problemanan di bista aki ta kuminsá trempan dus ta tin señal. Trempan ta kiko si? Trempan dus e. Den sentido si bo ta un persona ku ta no ta kuida bo mes ku ta suku por ehèmpel, e suku ta bai kuminsá afektá bo bista i den promé instante por ta bo ta kuminsá wak wazig, ya bo ta bisa no ta algu otro ta, ta e bril, dus no direktamente un persona ku diabétiko di biaha ta bisa ah ta mi wowo pero anke ku dòkter bisa si e kòrda pa chèk bo bista tambe. Ya, nos ta tiki dehado, no? Nos ta un kultura ku, ya, nos tòg kome, anto tòg ta sigui kontinuá. I e ora ta bira Kos ku no erg. ta bon pa nos. Eksakto. Ora ku nos no mag kome, nos ta kome. Sí. Meskos retinitis pigmentosa, retinitis pigmentosa, ora e kuminsá, e ta kuminsá afektá bo kampo di bista poko poko i den e promé instante bo ta kere ku ta e manera ku bo ta mira ta normal. Pero esei ta bin ku dor di ku bo no a bishita bo optometrista of bo no bai un hasi un chekeo tòg. I ya yamado di parti di Favi ta ku e momento ku bo ta duda of bo ta mira algu ku no ta muchu bon pa bai atendel di biaha. No warda te ora ku e bira pió. Of e ta bira algo, ah no, mi ta kere ku ta algo ku mi ta pensa. Dus. Awor kon ta bayendo mes ku Fabi? Bo sa bay tin boso rond, konta nos un tiki kon e preparashonnan ta señora. Si, juffrouw. Juffrouw. E preparashonnan ta bayendo bon. Nos tin di bisa nos a kambia e fecha di un siman despues, e ta bintiseis di òktober. Importante pa komunidat di Aruba sa, el a schuif pa nuebe di novèmber. Tambe ta kai riba un djadumingu mesun orario. I e meta ta pa pa ya tin mas persona ku limitashon visual den e kaso aki ku nos ta traha ku nele partisipá, pero di mes otro limitashonnan tambe i komunidat, no? Pasobra ta un momento ku bo por interaktuá, kompartí un tiki i konosé un tiki, sa un tiki di e problema di bista i kon e personanan aki ta hiba nan bida diario. Pero ta pa tur hende? E ta pa tur hende, si. Nos tin pa nos tin di dos aña ku nos a bin ku kareda di wowito tambe, ku ta bo muchanan di sinku pa seis aña, shete, ocho, nuebe. Dies, nan ta kole algun meter y despues esun di adultonan ta cuminsa. Ya, awor mi y y mane por ehempel esaki ta ki dia como tin cu haci pa pa participa? Facil, bo ta pasa bo por whatsapp nos na 560 92 25, bo por pasa na nos oficina tambe na Primavera 233, bo por whatsapp bo por message nos riba Facebook tambe, nos tin algun location cu nos ta para manera nos ta para dja. Ranson na Cheng Supermarket, ento e tambe e e comunidad a bini y a cumpra y a respalda nos cu e evento aki. Dus bo ta haya nos riba Facebook, bo ta wak nos localidadnan cu nos ta bay tey y no bo por cumpra ticket cerca nos. Ya, y pa participa ta cuanto? Dies florin solamente, yes. Dies florin. So nan esaki ta e caminata cu ta bay tin y y con ta bayendo cu Fabi mes? Fabi ta bayendo tremendo, nos ta nos ta contento di e ya e comunidad con e ta responde. Hendenan ta mas consciente, dus nos por bisa e aña aki nos por considera cu nos ta tin hopi persona cu a registra na Favi. Actualmente Favi tin 475 persona registra te cu aña 2024, dus final. Semper na final di aña nos ta haci conteo y te cu awor nos tin riba 40 persona cu ya caba aserká nos e aña aki. Dus nos ta bai mira un oumento ku nos lo bai surpasá e 500 registrashon. Hende ku tin problema ku bista. Ku problema ku bista. I kuantu nos tin ku ta siegu siegu? E bo bisa e porsentahe di siegu manera ku a menshoná awor ei ta kore di e grupo ongeveer di sinku pa dies por siento lo ta kompletamente siegu. Di nos grupo nos tin ongeveer 55 mucha. Ku ta bou guia di e maestranan ambulante di FAVI ku ta risibí sea guia semanal òf un bes pa aña, dos bes pa aña di FAVI, segun nan adaptashon ku nan mester. Ku tur e teknologia moderno no por detektá esaki for di trempan? Ainda nos ta hañando muchanan ku ta nase siego? Bo sa e detekshon Tin tin un diferencia no, pasobra ora cu bo tin un problema di bista tin di nan por wordo trata y tin otronan cu e tratamento ta mara na un bril of e parti di adaptacion ta toch keda importante. E dus e tecnologia berdad ta na nos fabor pa medionan auxiliar, mi por bisa cu awendia tin hopi mas opcion, un simpel telefon ya caba ta un medio auxiliar ku por yuda un persona ku tin un limitashon di bista, pero e ta keda importante pa e pa e pa komunidat mes tuma e responsabilidat di hasi nan kontrol di dòkter. Pasobra sa e teknologia no lo bai detektá, pero teknologia ta bon pa nos si pa e funshonamentu sigui kontinuá. Ya. I kuantu rèspèt hendenan tin pa ku boso trabounan di of pa e persona ku tin problema visual. Por ehèmpel, bo tabata ayera presente, bo of bo tabata den siman presente ariba LG Smith Boulevard, bo tene segun mi un be pa aña e tipo di aktividatnan riba kaya pa laga e hendenan komprondé. I ta bon pa boso splika tambe Kiko ta e señalnan ku tin ora ku M'a purba splik'é ayer, m'a purba splik'é den nos kono ku nos a tin dos dia pasá, ora ku mi kolega Jaranson tabata presente na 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 bani bani waf enanan. Anto segun mi bo tin ku bo ta bo ta para, bo ta lanta bo garoti, e outo dal dos pito, esaki men bo ta clear pa krusa. E ta klòp? E ta klòp i el a bai e ta bayendo hopi bon. Mi por bisa ku nos tin un adelanto. Nos e. Tráfiko ta koperá. Klaro ku tin e moment tin aki aya manera di nos kinderziekjesnan ku nos tin ku traha riba dje, pero un di e retonan mas grandi ku nos a konfrontá ayera den e área ku nos ta bai turístiko ta e infrastruktura. E e aseranan no ta adekuá i mi ta wak e mas den e aspekto turístiko no tin un lugarnan apto pa cruza den e area ey y trafico toch ta basta druk. Dus mi ta kere cu esey ta ta un reto pa nos, pero cu comunidad ta para si tin di nan ta zona e pito suave. Ayera nos a duna un poco les tambe na algun ya automobilista cu ora cu nos para pa nan pita y el a bay bon. Dus ayera nos enseñansa toch a bay hopi bon y e respet T'e. Dus mi mi no por bisa ku no, e rèspèt t'ei. Hendenan kier yuda, e pero atrobe nos tin algun kosnan si pa traha riba dje. Splika e pueblo òf kon bosnan kon e proseso ta. Bo ta yega un persona ku visualmente inkapasitá ta yega para, kon e koi ta bai? Oke, ora bo ku wak un persona ku un garoti blanku strepi kòrá, kisas bo ta bai top'e asta den un tienda. Nos enfoke no ta solamente pa tráfiko, pero tur kaminda. Por ta den un tienda òf den un banko, Bo wak un persona ku su garoti blanku strepi kòrá, no duda pa aserká pa mira si por ta e mester un ayudo si òf no. Si e persona tin un ayudo, e lo bisa bo kiko ta e ayudo i kon pa yud'el. Obia e kliente kier ta independiente. Si bo mira ei foto pasobra ku e ta sinti su mes asina sigur i e tin kurashi kaba di ta den komunidat. Ora un persona ta den tráfiko i e ke bai krusa, e lo bai hisa e garoti den haltu òf e lo swaye pa asina hala e atenshon di e outomobilista òf tur usuario den tráfiko. Momento ei bo ta slow down òf bo ta para kompleto, duna e persona un ratu un tempu pa e sa oke ta sigur pa mi krusa i zon'é un pito suave. Si bo zon'é un pito suave esei ya kaba e sa oke. E tráfiko ta dunando mi, bisando mi ku ta oke pa krusa. Dus p'esei e pito ta asina suave pa, ta asina importante pa laga zona. Bo ta haña ku boso klientenan tin mas kurashi pa durf partisipá den tráfiko? E kurashi t'ei den su mínimo. Mi no ta bisa ku nos tin un kantidat grandi di persona ku ta usando, pero den tráfiko, pasobra tráfiko ta keda ku su peliger. Nos, mi trobe mi ta bai bèk na infrastruktura. Nos no tin Caminda no tin yen obstaculo, autonan ta para bani caminda, tin buraco, em. Dus eigenlijk pa un persona, un peaton cu ta cana, e ta keda semper un, ya, un reto. Dus cu nan ta durf si. Nos hendenan, awendia e e edad di persona cu ta acerca Favi a bira mas hoben, nan ke keda activo, ainda nan kier traha, ainda nan tin deseo di ta efo. Dus esey ta un cambio grandi compara cu Hopi aña pasá ku tur hende bisa, no, mi a hay un limitashon, mi ta keda será den kas. Pero awendia no, hendenan ke sali fi kas, nan ke ta aktivo i esei ta krea tambe oportunidat pa nos di Favi por ta tambe bin inová i bin ku otro tipo di programa pa nan. Wèl, e ora ei un biaha mas e invitashon na e komunidat pa ku boso run ku boso bai tin Dia nuebe di november. Shona, dia nuebe di november join Favi su caminata, su um, fun walk and Caminata con run. vision. Asina me. Walk with a vision. Eh, Boso boso escoge un bon un bon un bon título. Sí, no? Sí, Sí. Cana con vision. Pero papi conoce, mira cu Subway ta sostene bosnan tambe den algo importante asina aki. Subway cu ta healthy tambe a join bosnan. Sí, ta nos main sponsor pa E evento ku a yuda nos pa nos por a por ta asina leu i klaro nos tin ku gradisí tur e otro sponsorsnan ku ta bisa ta aserká i ki ta parti di dje. I kòrda mi ke kòrda tur hende e kaminata aki danki na e ta un di nos fundraisingnan ku ta asina yuda nos pa nos aktividat i nos servisio por keda gratuito pa tur kliente òf persona ku kier e servisio di Favi. Nos servisio ta gratis danki na e komunidat di Aruba. Dus kada bes ku bo mira nos eifó ta bende òf ta aserká, e saka djes por importá bo no ta bin kana, pero si bo duna nos ya kaba e ta un gran un gran sosten. E ta bisa nos e ta algu positivo pasobra nos sa ku ey por ta bo no lo ta ey pero di un otro manera bo ta ku nos tambe. Awel hopi danki pa tei. Shownan un biaha mas pasa na Favi registrá i pa bo partisipá òf steun Favi ku tin un ròl masha importante Den komunidat, pasobra awendia bo ta haya hendenan ku tin problema di bista, traha ku kòmpiuter, nan ta kose. Nan ta kushiná, tur kos nan ta hasi, pero úniko kos ta ku nan no ta mira mas. Studia. Studia, kaba universidat, tur esei tin. Universidat, en finansas, bon. Ke men e ta algu sumamente pa bo steun nan, ta hendenan ku a pèrdè nan bista òf ku tin problema ku nan bista. Pero mi ta sinti ku e kurashi ta birando mas ègt. Sí. Algun luna pasá mi a bai, no sa si bo konosé e pashènt ei, pero mi a bai na Gloria. Yes. Lisa. Anto mi a bai Starbucks. Anto mi ta kombersá ku señor Eddie de Veer ku ta e doño di Gloria. Anto e di ku mi, Bin mi será bo konosí ku un señora òf un jufrou. Anto el a kana ku mi bai. Anto tin un persona ku un headphone òf algu, anto mi ta kòrda ku el pero el a yega el a papia kuné. Anto e ta bisa esaki ta Patrick Pascal. Pero mi a ripará e hopi e no a bisa mi ku e persona no tin no por mira. E tin problema visual. Pero ora el bisa. Aki ta ku e ta ami ta ku Patrick paske mi a ta ku identifiká mi dus e persona no por mira mi. Anto el a na mi man anyway anto mi bisa ey konta bai Eddie bisa ta traha kinan den kushina. Imagina bo. Kushina di kuminsí ta prepará mi sa kiko anto Eddie ta bis'é ban mustra Patrick ki bo ta hasi. So el a kana bai den kushina hermano ku kuchú chòp ko sin bista. A mi keda impresioná. Ni bo mes ku ta wak. No, a mi lo kòrta mi dedo shen biaha kaba. Imagina bo. Pero, i pero no solamente ke ta hasié, pero hasié ku un craftsmanship, hasié ku un un eksperiencia i bo ta ripará ku e persona ni tin hasi nan hasi nan bèst èkstra paso nan tin un limitashon. E e e e reto ta ku bo mester un hende bai buska nan mainta, trese nan trabou, hiba nan bèk atardi, pero. Mare tin mas kompania ku ta skohe pa duna e persona ki oportunidat pasobra si no bo ta keda kasa si kiko. Enton e persona ki ta sali nan ta traha nan ta partisipá den e komunidat i mi ta kere ta e inklushon ei nos tin ku yega na dje. I esei ta nos Favi ta para p'e. Nos ke mas partisipashon i Patrick ba bis'é ku palabra bon. Nos ta yegando i fo. E portanan a kuminsá habri. Nos no ke solamente e porta habri, nos ke pa e bentana habri ku e part nos por tin un Aruba inklusivo. Claro. Meskos ku nos ta wak Hulanda, semper nos ta kompara Hulanda, Merka, tur e otro lugarnan ku tine mas aksesibel, Aruba tambe tine. Nos ta gusta kopia di paisnan grandi, mi ta kere nos den nos Kopia kosnan kultura bon. i kriora, yoyo nos por kopia nan tambe. Claro. I hasi nan parti di nos komunidat. Nos ta konfia den bosnan, sigui hasi boso bèst. Sigur ku si. Danki Zey. Tur kos bon. Éxito. Shownan esei ta pues representantenan di Favi papiando ku nos. Kòrda bai registrá pa bo partisipá den nan Walk and Run dia nuebe di novèmber. Pasa un rato na Favi aya na Primavera. Ora bo ta kohe e krusada di Morgenster, bo ta bai man drechi bai direkshon Wayaca, wèl di dos kaminda man drechi, Mane bo lora, bo ta haye na bo man robes einan Favi su oficina ta. Pascal, den final aki mi kier a corda bo tambe ariba Seitar su Digital Week cu ta cuminsa di dia binti pa binticuater di october di nuebe or di mainta pa cuater or y mei. Bin conoce mas ariba loke ta diferente cosnan manera e Chat GPT, CapCut y un cantidad di cos mas tambe, tecnologianan di futuro cu awor aki ta importante tambe pa abo tambe participa y siña mas di djele. Mi kier acorda bo tambe riba Home Fun Super na Sabaneta. E ta keda y nan bo ta haya tur e koe hunganan ku bo ta buskando pa e muchanan, tur loke ta koe hunga, tur loke ta kama, pool pa pa bo pet, pa bo maskota, kos pa duna kachónan kuminda, banchi na kantidat, konan pa kas, kosnan pa kushina, artefakt, kosnan pa pinta, un lugá perfekto. Asta Desti, e detergente di limpiesa perfekto, bo ta haye tambe na Home Fun. Mi ke bo bishita, buska bo regalo, flornan asina ki artifisial, Koe hunga na kantidat i tin mas ta biniendo, bo mester e regalo pa e mucha, e sako, e blas i hopi koma pa fiesta bo ta haye na Sabaneta na un bon prijs. Ke men bo no mester bai leu, mei di Aruba den Sabaneta bo ta haye na Home Fun. Nan ta warda riba bo. Feria Colombiano ta meta on di dies or di mainta te ku dies or di anochi na Club Chines. Bin kumpra tur loke bo mester. Si bo mira algo bo no sa kon e ta traha of kiko e ta, nan ta splika bo den detaye i nan ta logra konvensé bo tambe ku esaki ta e kos perfekto ku abo tin mester pa bo kas. Seti weya, instrumentonan. Toolsnan y hopi cos mas ta loke nan ta ofrece aya den e Feria Colombiano cu ta keda na Club Chines net poco pa zuid di Superfood. Pasa un rato nan ta warda ariba bo. Corda tambe ariba loke ta e temporada di Frito Lay cu tin un promocion espantoso pa bo. Join Frito Lay y participa den e Taste the Fear promo pa bo tin chance di gana un gaming pack Pro increibel. Participá ta fácil, bo ta e QR code t'ei, bo ta cumpra minimo cinco florin di producto Frito Lay den tur supermercado bo ta participá y bo tin chance di gana premionan cu Frito Lay, Doritos, Lays, Cheetos, tur esakinan ta participá. E Pop-Up Market na San Nicolas ta cla pa dia 25 di october. 25 di october, nuebe ora di mainta pa dos or di atardi na Plaza Lolita na San Nicolas, e plaza dilanti postkantoor na San Nicolas. Ta bai tin bendedónan, 18 bendedó ya caba a confirma, ta bai tin benta di webo local, berdura local, juice natural, cos dushi, diferente obra di man, artesania y hopi producto local mas. Sin lubida e cuminda, mainta bo ta pasa dal bo Johnny Cake y lunch lo tin diferente sopi, oxtail cu moro, spreps stobá y hopi mas. Ke men dia 25 di nuebe di mainta pa dos or nan lo tei hunto cu bo. E ayaca di Yaya tambe ta on. Busca bo ayaca, yama Yaya na 749 0435 pa bo haya bo ayaca. Anto tambe corda ariba e aros Emociones, Emoções, sí, aros di Brazil, mas cu seis decada di presencia caminda e aros aki ta e aros perfecto pa bo restaurant, pa bo cushina na cas, pa bo saborea. E ta un aros cu ta bin y bo por haye. Por ehèmpel, emociones ta den kada grano ta un aros perfecto. Confiansa ku bo por saboreá. Kada grano ta un promesa, kalidat ku ta transformá un plato kompleto. P'esei mes, nan tin sakonan di bintisinko kilo i seis sako di sinku kilo. Esun di bintisinko kilo ta bai 69 75 i esun di seis sako di sinku kilo 74 dies. Tuma kontakto ku nan na 745. 02 41 of 747 53 60. Tambe na Balashi 63 A bo ta haya e adres ku abo por pasa buska bo aros emociones. Tambe nos tin awa Dana mineral water 14 40 pa 24 boter 60 cent e ta sali Pa bòter, un awa mineral ku ta bin for di seronan di Colombia, di 1500 meter di altitut. Tuma kontakto ku nos mesora tambe, 745 0241, 747 5360 i na Balashi 63 A, bo por pasa buska di bo tambe personalmente. Pa loke ta e problemanan ku abo tin bo desesperá, pa loke ta impuesto etc. Awel e ora ei bo tin ku buska yudansa urgente. Yudansa aki bo ta haye for di PKF ku ta ofresiendo servisio di audit, servisio nobo, mesun kalidat, klaridat, servisionan ku ta ofresé advisory services, tax and corporate legal services, audit services, financial statements i hopi mas. Tuma kontakto ku PKF, kita doló di kabes i preokupashon i desesperashon pa ku impuesto, yamando dos ochenta, sero nuebe nobenta. Dos ochenta, sero nuebe nobenta i nan ta guia bo tambe e kaminda perfekto pa ku bo negoshi. PKF. Anto kòrda ariba Terras Bar and Café. Terras Bar and Café ku ta keda na Sabaneta, bo por pasa bebe algu, kome algu, un dushi lugá ta keda pabou di Ritz na Sabaneta. Y Figo Pizza y Pasta ta keda na Caya Milio Cruz, pariba banda di Ritz, banda di Ritz Dakota, eynan e ta situa cu e pasta y cu tambe cu e pizza artesanal, tur esaki bo ta haya na Figo Pizza y Pasta. Tambe Urataka Center manera semper t'ey caminda e local ta topa cu e turista y saborea un bon pizza, dal un bon cerbes friu, Chicken wings y tur eseinan ta loke Urataka Center tin pa e comunidad. Bo mester a yega esaki nan, pasa un rato nan hopi hopi dushi aya na Urataka Center. Aruba, mi kier a tambe corda bo rato riba Roman Vrolijk cu ta cla pa drecha bo airco di auto. Bo kier pa bo airco fria bon? Bo airco di auto ta dañá pa hopi tempo, anto bo ke por hende drech'é pa bo sigur hiba hiba auto mainta. Haye atardi anto full drechá. Awel e ora ei mi kier acorda bo ariba Roman Vrolijk Enterprises, Fast Quality Services, cu ta drecha bo airco di auto trece mainta haye atardi fria friu friu y tur hende cu a scuch'é kinan ta bisa mi, Speed, berdad loke bo ta bisa asina ta. Mi a hiba mi auto y haye atardi airco ta fria zuiver zuiver. Yama nan, tuma contacto pa un cita na libremente na 741 28 31. Celtronics ta ei pa bo. Bo mester un iPhone, un Samsung, nan tin bo iPhone y bo Samsung pa bo. Accesorio tambe pa celular, nos tin Smart Google TV di 32 te cu 65 inch. Nos ta keda na Shaba, nos ta keda den Caya Grandi, memey di Caya Grandi, nos ta keda na Sabaneta. Was machine, microwave, air fryer, rechargeable auto pa muchanan, laptop y hopi cos mas. Nos tin tecniconan pa drecha telefon, asina ta pasa un rato busca tur loke bo tin mester. Corda tambe cu na Gloria bo tin e never ending pasta bowl, 35,99, come pasta bay gol aya na Olive Garden. Probecha di e campaña aki. Mescos tambe na e Lucky Eight Happy Hour ta on na PF Chang y hopi cos mas ta loke nan tin pa ofrece bo aya na PF Chang. Probecha e weekend aki. Botica Santa Ana ta bisa bo cu e Oxi Plus secanan ta on y bo ta cumpra E Oxi Plus aki bo tin chèns di gana Breakfast for Two. Kòrda pasa, bebe bo Oxi Plus i biba salud i rèk bo bida. Na òktober tambe e Rice Table di Betham Bali ta kontinuá, 280 04 40 reservá. Bin saboriá bo Rice Table pa 30 dòler pa persona i bo ta kome barika yen yen. Akoya tambe ta ei pa bo. Koe te hotel te cas pa nos rubianonan. Vakantie bo ta bay, bo ta bay den un grupo, bo ta bay cu un par di mucha tambe. Nos ta huur seccion di dos camber cu pool priva den un cura totalmente cera y nos tin e cambernan tambe pa bo di hotel pa abo keda. Tur esey na Acoya, un lugar situa central cu supermercado rond di dje, cuminda rond di dje. Nos tin nos mes un Pool grandi tambe pa pa tur e hendenan huntu. Nos tin tambe bar, nos ta sirbi kuminda. Ke men un lugá perfekto pa bo pasa un dushi fakansi. Dòkter Patrick van der Linden kier rekordá bo tambe ariba loke ta e sirugia plástiko i rekonstruktivo. Sí, tuma kontakto ku nan pa un konsulta na 699 0499. Esei ta e number di telefon di e E Aruba Plastic Surgery pa bo breast lift, tummy tuck, breast augmentation y tur esakinan. Aru Parking kier acorda bo cu nan ta celebra dies aña y a bin cu maneho nobo. Bo ta paga un caminda y bo ta para tur caminda. Bo ta paga un caminda cu bo number di auto y si bo caba di haci bo responde kinan den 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 Wilhelminastraat bo ta bay para den L.G. Smith Boulevard pa bo haci bo otro respondenan. I ta un biaha bo ta paga, si ta dos ora, tres ora bo ta kere bo ta keda, bo ta pag'é i bo para tur kaminda. Bo bai para banda di korte tambe, everywhere, patras di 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 La Moderna, bo bai shop na La Moderna, bo ta para den e parke lot ei, e ta kubrí kaba. Esei ta ku Aro Parking, ku a bin ku maneho nobo, bo ta para paga un kaminda i para tur Caminda. Primito Pest Control ta e raton matadó, flit paden, flit pafó, caba cu tur insecto cu ta un molester. Nos tin un kiosko na Dakota, bo ta bin cerca nos, anto nos ta laga bo wak tur loke nos tin, ta problema cu carpata, frominga, cacalon, cacalaca, raton, djaca, nos ta yuda bo cu loke bo tin, bo mes por us'é. Y tambe nos tin servicio cu nos mes por bin cerca bo pa caba cu tur e problema di come hein, etcetera, etcetera. Pasa cerca nan un rato, nan ta keda pariba di Nagico of Subway na Dakota. Anto Aruba Bank kier acorda bo cu e Pick Up Center na EBB Hato tey pa asina di nuebe ora mainta pa cinco di atardi. Pa esnan cu nan nomber ta cuminsa cu F, G, H, I, J, K por pasa busca nan carchi libremente. Y e weekend aki ta un bon momento pa bo bay mira bo pelicula tambe, peliculanan The Black Phone 2. Good Fortune, The Sinterklaas Droom van Dan y F1 tambe ta riba diesnuebe di oktober lo ta on di tres ora di atardi pa abo pasa y bishita pasa y y bishita Gloria pa bo mira bo pelicula na The Movies. Polisnan tambe ta informa bo, polisnan ta informa cu ta bay tin un encuentro special. Un enkuentro spesial ku ta bai tin, e ta bai tin dia bintidos di òktober, bintidos di òktober, MFA Sabaneta. I KPA ta invitá bo, polis di bario San Nicolas, ariba e konsientisashon i informashon. Dia bintidos di òktober, di shet tor pa nueb bor di anochi, MFA Sabaneta nan ta warda ariba abo. Asina ta, bo vosiferá bo ideanan, bo konsehonan tambe, interkambiá disgusto òf preokupashon ku bo tin den área unda bo ta biba. I bo kontribushon ta importante. Anto bin un rato, pasobra polisnan ta para pa servisio, integridat i siguridat. P'esei mes, nos ta warda bo pa un enkuentro ku polis di bario na Sabaneta dia 22 di òktober di shetor pa nuebor. Nos ta warda ariba bo. Pascal, nos den pito final aki. Den pito final awe djabièrnè nos ta, vamos a, dies djabièrnè leu for di Pasku. Oh ya? Dies so. Ke men awe nos ta kita esaki, djakinan ta keda nuebe. Ke men pa bo mira kon kon serka nos ta di e selebrashon di Pasku. Pasku ta kai riba un djaweps si, pero Dies djabièrnè leu nos ta awe i desde mañana nos ta kuminsá konta faltando nuebe djabièrnè mas pa asina nos por yega na Paskua. Bo mira kon lihé dianan ta pasando, simannan ta bayendo. Si tin kos ku bo ke hasi aki ainda, hermano bo tin ku pusha, bo tin ku pusha pasobra manera nos a bisa nos ta den pito final di aña binti 25. E aña ta bayendo. Aruba, ya bo sa, mi ta desea bo un bon fin di siman. Bai poko poko. Sonchi dushi di weekend bo bosnan y nos ta e djaluna cu Dios su poder cu otro noticiero. Manera bolo preto na bruid. Nos ta warda bo djaluna merdia na mesun ora y na mesun emisora. Te djaluna si Dios ke. Hopi hende ta pegá ku nan desperdisio pasobra nan no tin manera di paga pa bai depositá nan sushi mas. Nan ta tira sushi den mondi ku un kos ku no ta bon. Ta pas tur kaminda, bo ta weta yen sushi bentá kanti kaminda. Mi a komprondé ku nan ta bai bin kuné kisas seis be pa siman mes, te asta ful siman. E ta yuda e habitantenan, no? Ora bo tin poko sushi rònt di kas, bo por bin benta nan aki nan. Un Aruba limpi ta un Aruba dushi pa biba, sigur sigur. Gobierno di Aruba, nos ta pa pueblo. The Lucky Eight has arrived at PF Chang's. It's the perfect time to share with friends or family and enjoy one of our eight delicious dishes or cocktails, each for only $8. Available Monday to Friday from 3 p.m. to 6 p.m. at PF Chang's at Gloria. Call now and reserve your table. Un anochi di gala, un anochi pa recorre nan historia musical, un anochi den Renaissance Convention Center. Daddy y Tony pa ultimo biaha, hunto den un anochi di gala, djadomingo nuebe di november. Yama reserva pa bo entrada awor aki mes na sinku seis ocho, seis ocho sinku kuater i asina abo tambe por kanta i rekordá e tempo di gloria di Daddy i Tony djadumingo nuebe di novèmber. Nostalgia Gala Concert, un anochi sin precedente. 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 Aruparking a kambia e sistema di pago na e mashinnan. Wèl, mas bien lokual e pago ta nifiká. E diferensia ta, awo bo no ta bai paga pa vak mas, pero pa nummerplaat, kual ta hasi ku bo por para na diferente vak ku e vehíkulo ku bo a paga p'e pa e periodo ku bo a paga p'e. E proseso lo ta asina aki. Stap un, Primi e checkmark bèrdè pa kuminsá e proseso. Stap dos, Hinka bo number ku ta registrá riba bo plachi di vehíkulo. Stap tres, Primi e checkmark bèrdè pa konfirmá. Stap kuater, Kis bo método di pago. Na nos mashinnan, esei ta sea ku florin òf ku karchi. Stap sinku, Si bo ta paga ku florin, tira bo florin den e mashin awor aki. I si bo ta paga ku karchi, hasi uso di e plus i e min pa añadí mas tempu. Stap seis, Tuma bo ticket. I kla ta! Awo bo por parkeer unda ku ta ku tin vak habrí ku e vehíkulo ku bo paga p'e i pa e durashon ku bo paga p'e. Ladies and gentlemen, this is your captain speaking. Biaha trankil, sigur y sin stress, sea pa negoshi of placer, cu Nagico Travel Insurance. Sin preocupacion di maleta perdi, vuelo cancela of emergencia medico cu por surgi, Nagico Travel Insurance ta proteha bo. Cumpra bo seguro facilmente via nos website nagico.com slash travel with us. Pa mas informacion comunica cu nos via WhatsApp na 592 3378 of yama nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Bin purba e koffie di amor perfecto. Eden Garden, habri for di djamars te cu djasabra pa ocho ri mainta te cu cinc'or di atardi y djadomingo nos ta habri for di ocho ri mainta pa un'or di atardi. Eden Garden, situa na Piedraplaats no 28, Unit dos, cla pa sirbi bo bo desayuno preferi of lunch. Bin cerca nos personal amabel cu ta warda bo. Eden Garden.